Amangan lumakumikom lang itararamidan na. Busy, iti cellphone na, Dad. Adala kiti sa bali ka sarsarita na. Talaga apod no ti atap ko alipliputan dak ni Laura. Agatap ka man na dagos. Iti da ito yung oras. Adapay lang ni Laura iti opisina na. Mabalin mat, asaan amapan mga opisina day dia CEO? Amok, aday duldulin mo apaltog, Dad. Itad mo kindi kanyak tapataya kidan. Mauri, nanya ka di dayta nga ibagbagam. Agparbang ka. No di mo kaya't nga awagag ni Rosano. Kat siya akong di makamo kini Laura. Siyak mo ti pagkaryan nyo ita, Dad. Ah, Nalipatan yon. Aday ta tinakapabainan nyo kin ni Mama Leonarda. katanya ti kahit mo asawan. Ibagamot kanya kamay sa akin hotel. Itamad lang. Mapana kiti opisina ni Laura. Tapno siyak timang panagnag. No nakisinarak kini Rosano kas atap mo. Masarakak matlangan ti duldulin ni Daddy apaltog na. Makalwat kayo kanyak, Rosana. Laura, patayin kayo. Makamon na niya't pagtungpalan ti biyak ko. Uray mabalot ako. Mapatay ko lakit di ida. Uno saan. Paltugak tumatan ti pakik. Kalpasan na mapatay kayo. Wen, jak ipalubos alipliputan daklatan. Kalkalpas mi nagsarita ka ni Brian, Laura. Inawagan ka. Tapno ipakaamok mo't lang kipan nakisarita kiti anak mo. Anya ti pangtanggap am, Rosano? Kasarita lang ti anak mo may panggap ka ni Bernadette. Nalabas una yan na mapaspasaktan ti anak ko. Kat mabutoy nga kiti mabali na mapasamak. Nakasarita ko ni Brian. Ngam saan ka apawilan ang makisarita kan ko, ana? Sige, dahil lang ti bagag. Bye. Orno sa klang nagiti papeles iti lamisan ko. Amangan na agturungan ni Brian itinagtulagan mi apagkitaan. Hindi mo rin kayo mawawat. Hello? Nauray ka matla nga si Bongbat. Nalpas kayon ang nagpapas ken ni Laura? Anya ti sasawam? Ni Brian tinawagak. Agkita kami ita, tapno kasaritak may papan kadakwada ka ni Bernadette. Naimbag! Tagdadagidjaya pagpampambar mo. Saan kayo nga kibaltang itidayjay a babae? Saan nakabungda nga mangpatay kada kayo? Saan ka kadingag kintayag amang isawang itidayta? Sige, madamdaman tong nagsarita ta. At damat gayam ni Laura di opisina na. Nagbidot nga ron ni Maureen iti atap na. Attorney Flores, anya ti may ko kada kayo? Agatatap ni Maureen kada kayo kan Rosano. Amangan no ag high blood ni Maureen iti panagat-atap na. Saan asyak ti maatiwan? Anya ti kayat mo asawan, numatay ti anak ko, nawaya kayon ken ni Rosano. Attorney Flores, abogado kayo. Tanangan niyo kumati agsao. Agyaman at pinatgamit ti awis ko ang makapagsarita ta, Brian. No dapay nabatbati a panagayat mo ka ni Bernadette. Saan mo kumangan adda pasakitan? Diyak kaya't nga tanda ka sa mapasama kita anak ko. Nagtitinulong kayo amin. Tapno agsina kami kini Bernadette. Ita, awan ka di ti karbangak nga agayat iti sabali. Brian, Apay asaan kayo makasaw? Saan ka di apod no ti kunak? Sir Rosano? No adadakas ang mapasamak kini Bernadette. Da kayo ti akin basol. Sika tinadanon ko diti opisina ni Rosano abalayan. Itay pa'y nga daak dito abalayan. Rimwar ka no ni Rosano. Saan pa yan nagsubli? Awawagan ni Day ni Maureen ngam saan na sumungsung ba. Nagata pa nagsinarag na kini Laura. Dagiti awanan itibain. Kamatan ni Rosano ti kinabaknang dayjay babae. Nagapuha kiti opisina ni Laura kat nadanon ko man. Kahit nasawan bidot yatap ni Maureen. Anya ti amom na italaang anagkita da. Day talang. Ngam, adan may sa oras di napalabas.
Het ni Maureen, sa dino tinapanan na. Pinanawag niya balay. Sige abalayan, saan ako nagbayag? Barang sa napimanaw ni Maureen. No, saan anak isinarak kadagiti barkadan? Ha, Amo ka saan pa'y nagbaliw abalayan. Maunti bibiyang ko, no si katimang mangtad ti pagbisyo na. Ngam sabalin asaritaan, no daw dawatan na pa'y laang ni Rosano iti pagsugal na. Wan, sana kagararapaplang. Nagalitawan ngayon may diti pagkadalan. Tsak mawatan diti marikrik lang. Maragsakan ak. Tsak makaulbo diti bukod ko abagi. Mailiwak kan ko na. Masakit anak. Tamok nga dan sa bali ngay eten na. Agtuloy mo't lang at ang agatal. Wano, nagtulak na ni Bridget at ito di pagkitaan ta. AJ, nakita na ko. Agtulungan di pagtugtugawag. Anya teramidag. Bernadette, Brian, agtuloy ka kadimot lang aga. Talagas kanya. diyak mo. Mariribukan pa ilaang ti panunot ko. Diyak mo nurumbang asitgan ka pa ilaang, Bernadette. Kalpasan nga. Kalpasan nga. Apaya di ko ituloy. Uwan gaya. Nakipagkita akin ni Dading. Kinasarita na. Adi na kaya't nga adda masakitan ka. Ngam kinunakin ko na. Saan asyak ta akin basol? No adda dakas ama pasamak mo. Tanagtitinulungan data apag sinaan. Kaya't mo ka nga dadaka sa mapasama kanya, Brian. Maragsakan ka kati na mapukaw na ko. Saan ka kumagsangit, Bernadette? Ang mga noan niya ti panunutan dagiti makakita. Sige, saan ako nagbayag? Sana po nun ay nga atap ni Maureen, Mama. Hindi malpas kami ngagsarita ka ni Brian tapno nagkita kami. Sinong batak ti awag ni Maureen? Sapay kuma, taat sasaukay ti agpay Rosano. Nagdwa-dwa kayo kanya. Awagan niyo ni Brian. Awan ti panawon ko iti dayjay alalaki. Anya, tinagsaritaan nyo. May papan ka nakuha ka ni Bernadette. Tanya pa'y lang ti problema kat nagsinadan. Nasaktan ti anak ko ang nakakita kadag itinadawan da Brian kan Bridget. Saan ka di ani Derek ti akin nobya iti dayjay a babae? Ti awan ang paing. Kinulak ka ni Brian. Diyak kaya't nadadaka sa mapasamak pa'y ka ni Bernadette. Nagtultuloy ang mapasakitan. Ngam timbaga na kanya. Basol tayo kano. Nadadakas ang mapasamak ka ni Bernadette. Nagtitinulungan tayo apag sinanida. Ti awanan ba'y pagpungpung totanak. No may sagmak ni Bernadette. Magkalwat ti iti kanya. Uray ado ti kwartana. Kasaritak ni Bernadette. Siya kundi magsaritakin ko na Mama. No sa di naman ti ayan ti asawang. Uray ni Floro. Di na amo no sa di no ti ayan ti anak na. Timteng itay ni Brian. Agam pimanaw matlada gos. Injay rest house ka no apalabsen na tirabi eh. Surutan tayo inton madamdam matatang. Saan kayo kadiya nagsarita? Nagsarita kami. Ket nakipagkita ka no kada Bernadette ken Rosano. Amo ka nagsarita da ka ni Rosano. Tayo pakada na kanyak. Imbaga na ka no. Ano, kas pagarigan adadakas ang mapasamak ni Bernadette. Basol da ka no. Tanagtitinulungan da apag sinaan ida. Kasla makonsensya ak tata. Ngamin, igkarkarik idi ka nagkwana ajak ipalubos nga irurumanda ti kalintagan na nga agayat. Akas iti inaramid da kanyak idi.
Dito, itiyabo ka ng itulina kiti paltog ko ng mawan. Kasanwa na po ka. Itay pa ang awagag ni Maurin ng san nakasungsong batan. Isulaki di tinangalay ti paltog ko. Sublat kong awagan ni Rosano. Agbali na kriminal ti anak ko, gapo kadakwada ken ni Laura. Noan niya na ito yan na mapampanunod na. Daddy, Rosano, agyamanak na nakontak ka. Sa dinutayan mo? napin pa si Mang Pertak, Daddy. Hapay ka di. Itay pa ang awagag ni Maurin. Isulagid di tinangalay ti paltog ko. Ipangpangta na kayo kin Laura. Anya. Diyak kaya ngagbali na kriminal di anak ko. Gapo kada kayo, adwa. Saan ka makaidna, Rosano? Kasla da pa kariribo ka. Asino ka di, ti kinasarita mi, ti cellphone mo itay. Ni Daddy, Mama. Saan na kano ang maawagan ni Maurin? Ti asawak ti atapan na anangali ti paltog na. Ipangpangta na kami kano ka ni Laura. Day, tuyin ti kunkunak. Agpudno ka man. Nagsinublian kayo ka di, kini Laura. Agim-imon lang ni Maurin, Mama. Sana po nyo ita. Maureen, naimbag tadakan. Apay, anya problema yung kanya. Natangsit ka, makisarsarita. Mama, da kami lang ang nagsarita ka ni Maurin. Makamukay man lang. Basol mo tayo ito'y, Rosano. Mimak nang lang tayo dyan babae. Nilibukan na tayong matan. Saan ko maginugubsang ti panakisaritang kanyak, Maurin? Ang mga numangag na kaliber natin. Dahito'y tilaglagi pa, Rosano. Nung maaktuan kayo kani Laura, aliplipot ang dak. Patayin kayo. Nagbindot kay ti dayta nga atap mo. Diyak ka ba ala na mulitan ti panagkasarta? Ay ayatin ka. Ulbut ka. Iti ka ano man. Tinak inayat. Nila ang Laura tinayat mo. Saan ka di? Pangaasin, Maurin. Kung gayang, imawag itay ni Daddy. Isublim ti paltog na. Anya? Apay, mapanagnakan nyo ka di asyak tinangalay ti paltog ni Daddy? Ha? Apay, mabuteng ka? No adda kanyak ti paltog ni Daddy? Taamangan no isot pang patay ko kada kayo? Agkalma ka kumalay. Saan nga kalma tinakam ko aging gat? Di ba po ka o iti matang ko da jay Alora? Puor ti kararwak! Inagaw na kakanyak! Saan ta makapagsarita na saya at nusipupungtod ka? Saan nakakasarsarita? Sige, maturog ka kitimay sa kwarto. Di naksurutan! Tingnan trabiin. Tsak na ka makaturogan. Tsak ko makaetik sa angin. Kaputa. Marinak man ang hagkupit pa nakahas ko. Brian, ang payakas di tinagtumpalan ti ayan-ayat ta. Ay-ayatan ka lunay. Hindi talaga ti balik na ka. Tumarak iti hagas ko. Nalabasan natin nga terabidad. Apay ginawagan takpailaan. Agpungpung tutak pailaan ka pwede pa nagsubang Miki ni Rosano. Isublim ka niyak ti paltog, Maurin. Day takit din ti pang singsingaan nyo kanyak? Sigala ang di mabali na mangala. Makulkula pa ng ti panunod po. Awanan ti patagtibya kanyak, Dad. Tauray da kayo. San kon amarik na ti panangipatagyo kanyak nga anak yo. Dadadailin na ka ti panagsilsilos mo. Huston, Dad. Diyak kaya sarita tayo, pay. Idepo ko to cellphone ko. Nung apay nagkawid ak pailaan. Tay, jaymot namin amahes. Nakam-amo man iti sabali a lalaki, akakuy-kuyog na.
Adamang pilpilit ang mga ilukat itiri daw iti kwartog. Brian, sika ka di dayta? Matay kayo ita kini Rosano. Saan? Di mo ipaturong dayta apaltog. Awan ni Rosano dito'y kwartog. Matay ka! Diyos ko, nagtagtagay na paglagayam. Laura! Ni tatang. Anyan dayjay anay tagtagainap ko. Mabitla ang tatang. Nagsapa kayo mat kayo may diti kwartog. Saan ka nasango ang kinasarita idirabi? Kumusta ka? Nasayat mat dad. Paisa man ang daw tintad ni Apo Diyos kanyak. Madlaw ang nagsangsangit ka. Imay ni Brian iti kalman. Talaga na po ko kuntay ayatag. At tuya ka mang ipatpatigan ka. Pangasim. Tiyak kaya't nga danda ka sa mapasamakin ka. Kasta marik na kadyakon agbayag. Abaya kastoy dati. Lumlamda ang agto ka dilanda. Aging kat mataya. Saan ka ngagsawit kasta? Kasalwak to pa yan. Si kalang tikirad ka naragsak ko. Inton matayak. Siguro, mautok tumutan ni mami dagiti bindot na. At agbalin ka inton na naragsak. Ulitag, saan kumakasta ti bagbagang? Okay ka di. Diyan kumakayatan dagsan, dati. Namkas na diyakon kabalan ti sagsagabak. Gapo ka di ka ni Brian. Ay, ayatag lang na ni Brian. Ngamarik na kini nagsarita kami. Asaan na kun nga ayatan. Talaga nagsarita kayo? Imay di pagadalan, Dad. Kat siguro, pudnoti ko na ni Bridget. Nga isunday ayatan ni Brian. Dahil ito'y ti pagbutbut nga ka. Tinalabas sa pag nakapasakit mo. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong nga kami patangatang. Nilolom tinakaistorya kanyak ang nagsarita kayo kano ka ni Rosano, Brian. Amok matkit di ang nagsarita kayo. Tanagpakada kanyak akayat nakakasarita. Agsarsarita kayo gayam kini Sir Rosano. Gapo kada kayo ka ni Bernadette. Imbaga kini Sir Rosano. Saan asyak ti pabasulon da, no adadakas ang mapasamak ni Bernadette. Gaputa nagtitinulong da, tapno agsina kami. Nasakit ka di tinakam mo nagsina kayo. Ay ayatom ka di pailaang ni Bernadette. Linipat na ko ni Bernadette, mami. Imibat iti relasyon mi. Gapo iti dayta. Nakirelasyon kan iti sabali. No talaga matlaang nga ay ayatom ni Bernadette. Apay ang naglaka ka ang nakalipat. Saan ko maarumbeng nga binabalaw mo ni Brian? Iti panakirelasyon na iti sabali a babae. Ang mga mapanunot naman iti pumanaw. Kasanon, lumalagip naman iti agsubli iti Amerika. Imbagak matlaang kan kwa na tatang. Ngano ay ayatan na ni Bernadette. Apay ang naglaka ang nagayat iti sabali a babae. Saan nga tangagi balbalis lang? Balsan na ni Bernadette. Pasakitan na ti babae nga inayat na. Kaayan-ayat nanday jay a Bridget, kabayatan anobya na ni Bernadette. Anak, saan mo ang mababalaw ti anak mo? Naruwam iti Amerika. Kat gagangay lang. Ano daduma kat masulisog iti sabali a babae. Nang runa no napintas, kat makagargari ti panagkawkaws na. Awan iti panunot ko ti aramidag. Anyata tinasayat na aramidag.
Amok nga ay-ayatan unay ni Bernadette ni Brian. Napilitan lang ang nakilinipat kan kuana. Tap na agulima kan ti pamilya mi. Nagsakripisyo. Ngam isumat ti masaksaktan. No ibagak ka ni mama na ito'y. Amangan magpungtot lang. Dahil baga bigat yung mami. Sumrek ako niti pagadalan. San sa kaya nasaya tirik na? Kasla kakapsot ka, Bernadette. Di mo kumapilitan ti sumrek iti pagadalan no saan mo kabailan. Kabailak tayo mami. Agyaman nagtamasaknan kayo kanyak. Oh, Bernadette. Mami, Oh, patpatkan kayo unay. Awan sa bali at arigagay ko. No saan at ipagragsakan tayo amin. Sige, sumrek ako niti pagadalan, mami. sige. Makalulo ni Bernadette tapi manaw. Anya di kaya to sa wantita. Konsensya, anak. Oh, nagtigusak man lang. Sa rumara kon. Anya ko matarami da kiti da ito balay. Bigbigatum ti aginom abalayan. Si kansamot tinang sublat kini Maureen. Kaslad na nadagsa na paggripbangam. Man sumarungkar ka dito balaya-balayan. Amo ka ni Maureen tirandam. Saan na kaya ti sumango kanya? Tadi na isubli, tinala na paltog ko. Yak na po, tanarim mo. Basol ni Laura, numapatay ti anak ko. Saan nga aklunan ni Rosano nga da relasyon? Sika ti makapanagnag, asaan daan nagkita idi kalman na balayan. Ngam sana basta silos winuimon ti marikrik-nan ni Maureen. Bagnagan ni Laura. Awan ti san nakabalan nga ramidan. Yak magustuhan day tako na. Anya ti pagkitkitaam kin ni Rosano, karuprupa ti kwarta. Ang mga nuaginura tamanan. Kat ipalagip mo ti basol ko, abalayan. Amom ka ding agburak ti darak no malagip ko ti panangalilaw ni Laura kanya. Malamin anon nga inulit-ulit ko na ito eh. Di bumawatan. Tarimaanam ngamin ti panagsasao mabalayan. Gaputa doon kwarta ni Laura. Mabalin ngay balos na ti panakairuman na. Manipod ka na kayo. Sinibugan na tayo. Sulisugan na ni Rosano. Kadamok, asaanan na maparagsak ni Maureen pa eh. Anya ka di dagitang ibagbagam. Ngamnupod no ti atap ko kat mapanagna ka. Uray bakbak nang ni Laura. Agalwag kanya. Ay, abalayan na taangan ka, nagipang dakapaylaan. Imbis ko ma, nga ornusen dagitoy aparikot. Si kamo ti makadagda. Nagkarinita ng kanyak. Nga isunti makaamo ang makisarita ka ni Brian. Kasaritak tumatlalang ti anak ko. Masampo na kasaritak pailaan ni Bernadette. Tingitinag. Noan niya at talagang tirik na titunggal may sakadakwada. Awagak. No maamuan na ito'y damaurin ka ni Mrs. Salva. Kaguradak langit ni. Saan ko idakabutan? Saanan akas idi? Tita Laura? Ada ka dito pagadalan. Kasarita ka kuma. May papanitian niya, tita. 5 minutos langan mangrugin ti klase. Agkita talangan inton malam, Bernadette. No mabalin. Nagapo kayo gayamit ipalay da daddy mama. Simura ka kiti kwarto ang nagturugan ni Maureen idirabi. Awan nakita kapaltog iti bagna. Silukimat ko pa iti unag ti kotsena. Makaamo ni Maureen. Patayan na lata ni Laura no iso ti kayat na. Sa narombang nga kasta ti mapasamak mama. Ti kayat ko pagsaritaan ta. Ang mga numasulisog ka mat iti kinabak nang ni Laura. Nagbidot kayo ti pampanunutin niyo. Ti kayat ko pagsaritaan tayo kat ni Bernadette. Anya, ti may papan ka ni Bernadette. Masaksakitan launay ti anak ko. Itay nagsarita kami itay bigat. Kaslagpakpakadan. Rosano? Mariknak nga ay ayatin na unay ni Brian. Nasaktan unay iti panagsinada. Kat mabuti nga. Mga not, daytan ti mitsa ti biyag na. Anya, ti kayat mo asawa ni ti dayta. Para man lang ka ni Bernadette.
Palubusan tayo kumaidan. Anya kinamaag day tang ibagam. Kaya't mo ka di nga adang agsubag kayo kani Maureen. Agyaman na pinatgam ti awis ko nga kita ta Bernadette. Ngam, okay ka kadilahan? Kaslang kakapsot ka. Saan ka pagkadanagan? Kasla mapilpilitan ka lang nga umisan. Pasensya kayo, tita. Nalidayak na, Amok, gapo ka ni Brian. Ay ayat ang pailaan. Saan ka di? Saan na ka naawatan ni Brian, tita Lola? Inkidang ko nga aglinipat kami pailaan. Tatsak kaya't nadadda mariribok ti pamilyami. Maawatan ka. Nagsayaat ka. Insakripisyong tibukod mo arik na. Amo ka na pasakit ang launa ni Brian. Ngam siya ka dadama sa sakitan. Tita. Saan ka kumang-agsangit? Ang mga nonya ti mapasamak kan ka. Siyak pa'y matngarot ti kanwam. Ikarik. Siyak ti mang risot iti problema yo. Naimbag tanawagan ka madlangan, Maureen. Ayan mo. May bayanak lang tandan. Isublim kanyak ti paltog ko. Sandak pa na pagtatakawan. Uray pagdamagan nyo na Rosano kanti inana. Doon adda nakita da apaltog kanyak. Tiya mo ni Rosano kat nakaturo ka kidin. Naglaw ko. Nagsukain iti kwarto anang indak. No sa nasikati ng alay ti paltog ko. Asino ko mga rod? Anya ko matyan mo. Basta sana siyak ni pagdamagan nyo. Ul buten nak nga, ma'am. Amok nga daking katipaltog, Maureen. Naskat na makamakam ko ti kotse ni Laura. Makaamulitan no asino ti matay kada kami. Maswapo lang matay kami nga padpada. Babaan da ito'y paltog. Ha? Kaya mo ni Rosano masikapan na. Teka, dandani kong maabutan ti kutsina. No mabatukak ti kutsina. Siri ka na yung bag ni Laura. Masigurado ka mapuntaak. Oh, pada na mo berti kanyak. Saan? Apay ngamin asan ka anagan-anad na nagmaneho. Dandani ka na disgrasya. Saan ka di aday tati kayat mo, Rosano? Ti mataya kon, tapno nawaya kayon kini Laura. Sumardeng ka kuman nga agat-atap. Natay ko man ni Laura. No saan nagapiti day dyan ang overtake kanyak. Siyak paikit din ti dandani na dugpar. Talaga ka din nga dakin ka ti paltog ni dati. Ada ka di nakitam? Ha? Nagsukain kay ti kwarto. Idi nakaturo ka kay di Rabi. Saan ka di? Nakabutbuteng lagi yung aramidam. Ha? Mabuteng ka, ha? Gaputa adda basol mo, kasta ka di, ha? Saan ka nga kibaltang, Rosano? No ko nakapatayan kayo kini Laura. Sanak abumdeng. Uray matay tayo amin. Ay, dandani ka matgaya ba na ramraman na disgrasya, Laura. Apay, napaspas ka di, ti panagpataray mo. Saan matatang? Tikot siya dandani ng dungpar itilugan ni Maureen tinapaspas. Kan uray mat ni Maureen. Anya, Adalakit didak sa pangpanggapan ni Maureen kanyak. kayat mo asawan, panggipin nakakumadong parad. Ay, agan anad ka agarod, anak. Ay, nariga tayo no may sagmak kapay. Wan tatang, nakasaganak akanayon. Tultulungak lang arudan ti anak da. Dakas pa'y lang ti pampanunutan na kanyak. Anya atul tulungan. Nakipagkita ka ni Bernadette tatang. Kasaritak to ni Brian inton madamdama. Wen gayam, simrek adagos iti kwarto na itay. Awan timtimag na. Ay nadlaw ko anak arupang sana ngayon kaskaso ti panagring ti silpon na. Ningat ta Bernadette ti mawag kan ko ana.
Talagang agpagungganan ni Maureen. At si katiga po na Rosano. Awan dakas nga aramidak, mama. Nimot lang maurin timang riribok iti panunot na. Oh, Nadamag ko tinabasama isong ngay maya. Duha kayo kini Rosano ti agsarita abalayan. Makapungtod ni Abalayan. Asino di kagura na Rosano? pasensya kay lakuman ka ni mama, daddy. Awan ni maurin. Daka mo, no, sa dino tinapanan na. Anya nga aming tinabasamak. Danda ni na dung parte ng overtake kan kuha na alukan. Nagpungtot ni maurin. Tas sana nagbalig iti panggap na ka ni Laura. Kung nagtupay nga daking kwa na di baltog ko. Siya ti pabasulan ni mama. Ngam awan dakas nga aramida. Tsaka agulbot kita kayo dati. Saan tayo lang kumangi pagpagkadamami kan lola dayto eh. Sigurado lagi tingagot ta. Anya ka di tinagsaritaan nyo ka ni Auntie Malora? Maipapan kada kami kini Brian. Awan siguro tinamnamang agsinoblan kami. Antan ay ayatan na sa bali. Kinapudno na. Kinasaritak ni Lola. Amutad. Saan nga manukot? Sa asyaklangan tagsakripisyo. Masaksaktan ka. Amok na ka. Ngam no sana na kayat ni Brian ti magisinobyan ken ka. Dati, Amok ang nasakit una ken ka na abanag. Sorry. Saan ko maarumbang na yung bagak nita? Dad, awan ka nyaman na. Sige ha, adala ang aramitak. Inton bigat man ang agsarita tayo, Dad. Hoy! Saan nakabot-bot nga? Uray lulom ni Congressman. Pagtultulagan dak ni Bridget. Kukwam lang. Wano kayat mo taagawak ti Madama Anubiam? Brian, trabrabi eh. Pinagpupungtutan ngayon balibag tiri daw. Inton bigaten nakasarita dak, mami. Lipasak lang dito ya direk. Anya, sa dino ti kayat mapagkitaan ta. Brian, anya ka di daytoyen. Agparbang ka kuma. Kabaalak nga agawon amin no anya ti kunam. Anya, sa dino ti kayat mapagkitaan ta. Uray anya ti paglabanan ta. Brian, gusto ko man. Saan mo nga isagmak ti biyag mo? Hello! Hello! Takrot matlagayam ti loko. Anak, saan mo ko mga isagmak ti biyag mo? Diyak kayat nga dada ka sa mapasamak kan ka. Syakit din ti karkaritan da, mami. Maamuda ita. No asino ni Brian Richmond. Pag-aasim, di mo ko man sublian ti aramid mo idi adda tayo pailaang ija Amerika. Sige, mami. Ingkayo latan maturog. Papanampailaang. Saan ka narumwar? Ang mga ano niya ti mapasamak kan ka. Brian! Naimbag tayo ti kwarto na tinagturungan na. Kasaron no aglibas arumwar. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggap kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Isa patak. Uray saan ko ita amasukalan iti akto. O apatayan ni Laura. Tapno awanan ti pagpanakal na Brian. Katsan nang tumutan asingaan ni Bernadette. Kalpasan na. Isaronok ni Rosano. Patayik idadwa. Uray matayak tumutan. Hud, aramidak ti kastoy. Tiyok malipatan ti panang pasakit na kanyak. Kasla pinatay dakon. Itinakaro asaan ngayon parik na da kanyak. Haging kaita. Kaslamang mangag ko pailaan ti imbaga idi kanyak ni Rosana. Imbaga na asa anak nga ay ayaten. Imbaga na ani Laura ti ay ayaten na. Kat uray do siya tinagbalin nga asawa. Pulos,
Saan ko anarik na? Di pa nagayat na kanyak. Pulos adinak inayat ni Rosano. Lora, anak. Madlaw ko karagiti matam. Ket napuyatan ka. Ken kaslag kakapsot ka. Sana nasimbang titurog ko itinagpat nagtatang. Mabutangak ngamin. Ang mga nuaglibas ni Brian. Tanya man ti problema ni Brian. Nagsinsing mong ba't na ka ni Derek iti cellphone na idirabi. Nagkinkin-narit na. Anya. Ano ti mapaspasamak ni Brian? Mabutbutangak laon ay tatang. Diyak kaya tamay sagmak ti anak ko. Ay, bayam. Kasaritak to ni Brian. Bagbaga. Kaslag pagunggan. Gapo iti panagsinada ka ni Bernadette. Agsubsubli ti ugali na idi adda kami pailaang ijay Amerika. Pag-abigat mo, Daddy. Naglaino lakit din ti anak ko. Imarakot pa yung mablaw. Oh, kamusta tagpat mo, anak? Nasaya at mat, Dad. Ano kasla saan ka nga okay? Kaya't yung kadi analitaya. Ha? Pagyamanak laangan iti Diyos. Tanay kanak manan iti sapali nga aldaw nga umangas. Tasan ko nga amo ang mabigatanak. Asa anak gaya man nga umang angas, Daddy. Oh, saan ka kumangagsaw iti kasta? Nakaragragsak itay kasarsaritak ni Bernadette, mama. Ngam, kalata nagliday. Iso nga umanugot kayo kuman. Ngam nagsinadaan ka ni Brian. Aging inayat da. Ngam nagsakripisyo lang ni Bernadette. Masyanak kan kwa na. Marigrigatan. Amkay, nga amang anya ti pagtungpalan ti pinaliday na. Tidakas na ngamin kan Karusano. Pampanuin no yung makanayan ni Bernadette. Maurin. Ala, mama. Dakamin ka ni Maureen tagsarita. Amangan no agsinlubang kayo la. Siyak ti makamoy ti Deja Brian Rosano. Isuda ki ni Laura. Anya ti pangpanggapam. Ti paltog ni daddy, isublim ko man. Dahil talang ti may bagak. Gita kayon. Pwisit. Talaga abastos na ita amawrin. Pinanawan na talatan kat kasarsarita tapay laang. Baliwag to akasarita. Saan na nasaya ti pangpanggapan na? Awan ti bibiyang ko no anya ti panggap na kinilora. Patayan na no iso ti kayat na. Uray mabalot. Mama, Nauma akon. siya kon ti makaammo ka ni Maureen. Ti kayat ko pagsaritaan tayo ita. Kat ti may papan ka da Bernadette kan Brian. Anya akinabaag da itang ibagbagam Rosano. Nalpas lang aruda na nagsinata. Masyan kayo kumakin ko na. Ipaay tayo ti pagragsakan na. Aniya, ikayat mo asawan. No anya ti madmadlaw mo iti salunat ni Bernadette. Patuktor tayo, tapno masikon. Siya ti adada makasarsarita na. Kat maawatak no anya ti marikrik na na. Iso nga ipaay tayo kuman ti pagragsakan na. Kat no ibaga ka sa anak nga umanugot. Saan kayo kumaan na ulpit, mama? Agbabawi kayo man. Yung amangan nun naladaw ton ti amin. Tatang, nakatangkaya ganti init. Saan kayo kadi amapan ijaturod? Pampanunutek tinagsaritaan taytay. Di pa rimwar ni Brian iti kwartuna. Kasaritak ko ma. Katsika, saan ka kadi amapan iti opisina yaw? Uray madamdaman ton arumwarak tatang. Nalagip ko tinay tagtaga-inip ko asimrek iti kwartok ni Maureen. Kat pinaltugan nak. Sa ita, pinanggap na kadong paren. Tagtaga-inip lang dayjay tatang. Taslapim mayso. Agsilselos pa lang atakin ka. Kat adada ka sa panggap na. Sapay lang kastoy ti problema ka ni Brian tatang.
Tsaka kayo tamay sagmak, gapulaang iti babae. Ay, talaga. Adakkel nga pa iso aparikot dayta. Kabagyan pa'y matngarod ni Derek, ti congressman. Laura, ado, ti kwartam. Kapilitan nga aramatik ti kwartak, tapno saan amay sagmak ti anak ko. Kasaritak ti Pangulo dagiti detektiba ng sapol iti kankwana. Pabantayak ni Brian iti sadino man apapanan na. Sana na naulit na di pa nagkita mi kini Brian. Nagsarita kami kini Tita Laura. Talaga natangkan tinagap na. Awanan Apolos, di patag ko kini Brian. Ni Mami. Nakalagip man ni Mawag. Anya nga tati baga na kanyag. Mami? Hello. Akit kita kayo kadi ni Brian dito pagadalan? Naminsan lang, Mami. Kaslawan na nyaman na day siya pa nakita mi. Tadan sa bali akayan ayat na. Ni Bridget. Nga? Ay ayatem ka di pailan? Mami, adak dito pagkadalan. Saan kumaday tati pagsaritaan tayo? Anya ka titi ba kayo kanyag? Saan nagsakit ya kaya nakasarita, Bernadette? Saan nga iti kasta, Mami? Iso damdamagak no niya ti kayat yung ibaga kanyag. Ti damdamaga. Ay ayatem ka di pailan ni Brian? Iso ka di ti pampanunot? Pang-aasiyo ko, Mami. Tsak kayat ti agsangit. Talaga asa na kayat ni Maureen dagparang kanya kabalayan. Saan na kayat nga subli ti paltog ko? Mas daawak, no kasano tilain ni Maureen amang ilamang iti palto. Imbaga na itay nagsasarita kami kadarusan. Papatayin na kano idaki ni Laura. Diakon magustuhan da ito ingar aramidan na. Saan pa yan anapatagkan kwa na ti kasasaan ni Bernadette? Nagpakpakaasi manin ni Rosano kanya. Abay-bayan mi kano idan ka ni Brian. Kat, imanugot ka abalayan. Numabalin saan ko akayat. Napatag kanyak ti apo ko ka. Ang panpanunuta kiti pamuspusan. Tapno naan anay amalipatan ni Bernadette dayjay a Brian. Nabayag asaan ta anangan iti restaurant. Isaan na panunot ko, andaw asan kay di pagadalan. Talagang ipapaayan da ko ni ti panawan kadagiti maudin apasat ibiyag ko nga dati. Oo, siya kaya tamang nagkan karita. Mapupukaw ka din tinamnamam. Dad, kilat matanalim ni day kayo. Kamusta ni Brian? Tsaka mo dati, awan gayam imawag ni Mami. Kat ni Brian kidamdamagan na kanya. Ipatpatang lang ay ayat lang ni Brian kat iso ka no ti pampanunuta. Ala, manganta pa. Ituloy tanto ti agsarita. Amangan mo si kamat ti sumarunong agliday. Nasaan nak ngayon kaan ni Maureen? Tsaka kumakayat at tutupan. Nalabas mo't launa yan no baybay aklatan. Maureen, sumbatam ti cellphone mo. Apay, Laura. Anya ti bagam kanyak? Kunam nga tadyak amo asursurutan nak. Anya ti panggap mo kanyak. Hoy! Kapunta ado ti kwartamon? Kunam na sino ka? Amok na niya ti pangpanggap ang Maureen. Ngam saan kanto nga agbaligi. Hello, Tita Laura? Talagang awagan ka kuman. Ngam amok ama kumikom kay dyan pagadalan yun. Sanak mo't kadilanga makasinga. Kalkalpas ko nagaramit iti assignment ko, tita. Iso ano sapa ka na gita? Iyam amal ko ni Brian kan ka. Napukawan ti rigat na nga agadal.
Sa balin tinaturong tibiyag na. Sayang mat ngamin tita. Ora darikrik na. Kan malmaldaya. Ikarkarigatak nga ipasnak ti panagadal ko. Iso nga'y mawagakan ka, Bernadette. Kaya't ka kasarita, may panggap ka na kayo ka ni Brian. Kaya't mo ka nagkita kayo. Bernadette, di ka kumakayat nga iraman iti na ito yung problema. Ang mga numabalin mo apang bagaan. Nagkinarit na ngamin ka ni Derek. Anya? Mabalin ko nga usaran ti kinabaknang ko. Tapno may liklik iti riribok ti anak ko, Bernadette. Maawatan kayo, tita. Sige, umanugot ka makisarita kini Brian. No kaya't lalakit di makipagkita kanya. Talaga alikliklikan nak ni Maureen. Iso ngay mayak diti balayo, Rosano. Ngem, yak madgaya madanon. Amang ano damanan ni Tiayan nagiti barkada na dati. Naistoryamat nga tan ni mamaka na kayo. Ti pan nakisarita mi kankuha na itaibigan. Talaga gaya masan na kayong gaanan niya, Dad. Sursurutin da kaging ga dito eh. Anda kagaya man, Maureen. Inawagan na kid ni Laura. Saan ka no mabutan? Isardeng munday ta kinamaag mo, Maureen. Isublim kanyak ti baltog ko. Oh, daytoy. Kitaan nyo na dapaltog dita. Sige, ituloy yung tagsarita kini Rosano. Mabit lang, sanda ka panawan, tagsarita tapay. Saan ka kumamang liklik, Maureen? Ibatam ti imak, Rosano. No di mo kaya tatong taan ka. Apay nga inaramid mo deta, mami. No kayat ko akasarita ni Bernadette. Nalakalaang nga awagak. Jack mamati no ibagam nga awanan patag ni Bernadette kan ka, Brian. Uray pa'y mano ababa iti isukat mo kan kwa na. Napintas ni Samantha asigod ang nobya ni Derek, mami. Napinpintas manan ni Jewel nga agdama ang nobya na. Nagsiksi. Brian, saan mo nga ad-ada pagpungtutan ni Derek? Saan mo apaayan ni Bernadette? Mangnamnama nga kita kayo. Kat no ibagak asupringan kayo. Ikan ka iti gundaway nga panunot. No talaga nga awanan patag ni Bernadette kan ka. Ibabawik ti pa nagkita yo. Naawanan ti sa bali nga ibagayo, mami. Sumurag ako ni ti kwartok. Sapay la ko ma. Tasaan kanto nga agbabawi ka na gito'y nga aramidam. Maudin da ito'y agundaway nga ipaay ko para kada kayo ka ni Bernadette. Mami. Madagdag sa nanak launa yan. Jack ipalubos at akas ti pagtungpalam, Brian. Magululbudlaan kanyak ni Bernadette. Iso nga uray kiti pagadalan da. Kat surutak. Uray sa dino ti papanan na. Dayjay a Brian ti unaag. Isarunot to ni Laura. Isuda ka ni Rosano. Ha, ti amo na nga ta? Jack ka ba elan? Ti pumatay? Itayak pilangagul uray kini Brian dito ikit ti paypay. Mawan matlangan. Adadim tangi tayo kotse. Masaan mat na iso? Sino nga tadagi siya lalaki? Ha? Damot ka tuwada babae. Kas nga ni Tita Laura? Adaman ang timting ang kotse. Ni Brian? Nataktakan ka gadi nga uray kanya. Nagduwa-duwa ak. Nurumbang agpakitakin ka. Amok nga wanan ti patagkukan ka. Bernadette. Ulitak manan. Nagsakripisyo ako para iti pamilya. Ang kapukin ni Mami. Nariribok lang ta ti biyag mi. Tsaka ayam kabalan.
No talaga nga awanan patakukan ka. Itugot ko, ititanam ko. Ti panagayat ko kan ka, Brian. Saan ka kumangag sa oy ti kasta? Kunak to, mata makisinara kay tiday ta lalaki, Bernadette. Mami? Saan ka nagbiddo kita atak ko? Iso sinurot kay tinalimad. Kunak man no nagsina kayon kini Brian. Saan nyo kumapasakitan ni Bernadette? Saan kayo kadi amasyan kinkwana? Kita nyo tilangana. Kat, siyak ti pabasulam? Kunam nga tajak amo nga agsusukot tinubiyang, ha? Asino ti talaga amang paspasakit kan kwa na? Pangasiyo, saan kayo kumanghag sinupyat? Amuyo kanino apay anaramid ko dayta. Da kayo tigapuna. Anya? Nasakit tinakam ko, nagtitinulungan da kami. Tapno agsina kami kini Bernadette. Kat, nagsapol ka adago si ti kasukat na kasta? Nasaysayat lang nga napatayan ka! Mami, saan? Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Sa dido nga talaga ti ayan ni Maureen. Sanda ka nung nagkita kini Miles. Nanda ka nung paskan ti may sabar ka na da. Yung sanda ka nung mataka to. Hawan ti amok paya papanan na. Hawagak man ni abalayan. Mga nung nagkawid di gayon ni Maureen. Aday ta. Abalayan, apay, Awan ni Maureen, kadagiti balakada na. at kiti may isa kadagiti amiga. Ni Rosano ko matiawag. Dano naglangan di opisina na. Sige nga rodan, ang mga numakasingaak. Amangan no niya ti pampanunute mabalayan. Saan dak nga ipadpadak kada kayo nga agama. Hinidip na latan. Talagang awan urbanidad na. Naman niya na diyang imbagan. Kalpasan na. Hinidip na ti silpon na. May sa matabak-bakitan ngawan manak nakim na. Anya ti kadam dito'y Laura. Itay pala nga dak dito'y igit ti baybay. Siya, ti kayat mo apatayan. Mami, saan? Bernadette, nakaluslusyaw kan. Ipanaw mo ni Bernadette, Brian. Saan? Saan mo pakibiyangan ni Bernadette? Siya ti danggang Brian. Ipanaw mo ni Bernadette. Padasan ti agtignay iti dakas, Maureen. Anya ti kayata sa hunda ito'y? Asino na kita lalaki? Kita ang ti maaramidan ti kwarta, Maureen. Anya? Brian, tsakon kabalan pa'y dagito'y. Bernadette! Hello? Rosano, umay ka kumadakos. Intaray ni Brian ni Bernadette sa ospital. Anya? O sige, umaya ka dagos. Masapol ang pumanaw kami adagos ka ni Brian dito'y ospital. At nalakit din ni Maureen itidalan na nga agturong dito'y. Sige, bye. Tsak maawatan. Anya ti kayat asawan ni Laura? Anya man yung tinapasamak ka ni Bernadette. Ni Floro ka diti kinasarita iti cellphone mo, Rosano. Mama, umay kayo. Adda ka na iti ospital ni Bernadette. Apay, naman ang tinapasamat na. Mami, apay nga adda kayo iti nagtulagan mi kini Bernadette apag kitaan. Kadwayo pa'y dagiti binayadan nyo idi anang sapol kanya. Rumbang kumaadwa kami lang ang nagsarita kini Bernadette. Kasta ti kalikagom ko. Iso nga impamuspusak ti panagkita yung. Ngam no sa anak ka nagpanunot. Amangan no si ka tinagaramidan ni Maureen ti dakas. Nakadakdakas dahi a babae.
Ngam saan ko nga ipalubos. Diyak kaya tamay sagmak ka. Ad-ada pa'y adyak kaya tamay lawan ta. Diyak kaya tamadadal ti masakbayam. Nadadaalan, mami. Saan mo ako naantikas na anak ko? Adda pa'y gundaway amang ator iti amin. Amok ana pasakitak launay ni Bernadette. Saan ka babalawan? Saan ko mga minarumbang anang ipapasam iti sakit tinakam mo ti panagsinayo ka ni Bernadette? Babaan iti panagpapas mo iti samali ang babae. Sige, mami. Sumurag ako niti kwartok. Sapay ko mata makapagpanunot ka. Kabayatan ti panagmaymaysam. Ti pampanunotat. Amangan no siya kun mairamraman kayo pa yung mapabasol iti napasamak ni Bernadette. Siya kung ti makamo iti daytaba nag Brian. Sangwag ti pamilya ni Bernadette. Ngam tikid dawakan ka. Di mo ko mapasakitan ni Bernadette. Laglagi pam ko maamay sa akmat a babae a masakitan. Kung nagtupay, nga daking katipaltog. Anya ka din dayto yung mapampanunot mo. Di awanan ba na babae? Nang bayad gaya mi ti bayabay na? Di nakit din usaran di kwarta na. Ipalubos ng karoda may sagmaglatan. Di ka pungtot ko laon ito. Akasam, nilurakit din ng plano iti panagkita da kaya sigod nga gaya na yan? Saan na day dati panunutam? Mapan ka di ospital takitam ti anak mo. Ang mga nukagura na kamanan ni Leonardo. Pabasulan da klakit di tinapasama ka ni Bernadette. Dahil tamang katanti paglalabanan. Agyaman ta nakapuot ka, anak. Anya ka di mananday ka napasamakin ka. Saan kayo matanagan, Daddy? Anya saan ang madanagan? Nakaluslusyaw ka, Bernadette. Naapay ani Laura tinakaitarakan ka dito ospital. Mama, saan kumapayla day tati damagan niyo iti anak ko? Nasaysaya at amamuan ni Lola, Daddy. Lola, alipot kada kayo. Ni Tita Laura, tinangay pamuspusan tapno agsarita kami kini Brian. Aniya. Saan kayo kumangagpungtot, Mama? Lating itak, Lola. Tsaka palan. Ayat ko na ni Brian. Saan niyo kumapanunutan? Ada Brian kan Tita Laura tiga po na. Naapay naglusto iyak. Nagbutangak, iti pa nagpanggap ni Mami apaltugan ni Tita Laura. Anya. Saan kayo ngagsaw, Mama? Bayan tayo ni Bernadette. Kaya't ko aram-warap patlatagos dito ospital. Makaamo ni Apo Diyos, nagtawad pa iti biyag ko. Adalaman, tirabi. Anya pa lang aramidam ni Tiruar, Laura. Pampanunutam ka di tinapasamak. Iday igit ti baybay. Talaga kaya't nakapatayan ni Maureen tatang. Nadlaw ko anak karo ti gura na kanyak. Apay. Pagsilsilosan nak. Atapan na asyak pailaan ti ay ayatan ni Rosana. Ay, anya nga minti kadam. Iday igit ti baybay. Yung binayam ko anak kapagsarita dagiti agayan ayan. Ang mga nuan niya kumati mapasamak ka ni Brian. Wano, ni Brian tinakalawaan ka ni Maureen. Kita'y jela nga raw, tinapasamak man ni Bernadette. Inton makapuot ni Bernadette. Ni Maureen to ti mangilawlawag noan niya tinakatalimudawan ni Bernadette. Ngam, amok ababalawundak. Ngam, nakasagana ak amang sango kadakwada. Naimpagta nakapanahon ni Mami Rosana. Siyak lakit iti pabasulan na itinapasama ki ni Bernadette. Anya ti mapampanunot nun? Si matang ni Bernadette. Di mo pampanunutan ti kasasaad ti anak ta. No saan ko maadinitang ni Laura anak ibiyang? Saan ko napasama ti kasyay? Apay asyak ti babalawan. Siksikapan na tayo ni Laura.
Mabalin nga dakalintigam. Ngam pampanunutan ni Lora ti kasasaan ti anak ta. Agamak, nga amang no dakas ti bunga ti panaglad na dingit na. Kat, siyak ti pagparangam asaan na masagnan iti anak ko. Tangiwat mo, amang ano makariing. No napatig ken ka ti anak ta. Bay am nagpaot pa'y ti biyag na. Amo ka siyak ti pabasulan niyo tinapasama ka ni Bernadette, mami. Iso asakbay, ama isangpot ni Rosano, dito'y balay. Nasaysaya at naglilinawag tayon. Mabali na kaguram ni Bernadette. Ta iso tinagapuan ti amin. Saan kumakano ang natalimudaw? No saan aga po iti panagpanggap mo amang paltog kini Lora. Tasyak pa'y gayam tiyak balinada kasitan. Kasla ni Lora matantikan kanunungan niyo. Ket panunutan manen, ani Lora pa'y laeng tay ayatan ni Rosano. Ken gapo tabak nangan day jay Saan nyo na ituloy? Siyak ti danggan nyo? Ni Lora tinang plano iti panagkita da Brian ken Bernadette. Ngam, diyak ko nituloy ti bagakuma. Malagip ko nga mintinay baga ni Rosano. Anya day jay. Ni Rosano ti kasarita yon, may papaniti dayta. Iwanan ba? Kasarsaritak pa'y lang. Nanawan nakit di. Timat gayam turod, tinagturungam, Brian. Kasla na unag, ti pampanunutan. Iti daytoy ka na aturod anabukal ti pamatagdamami. Kun Tito Rosano, Lolo Alipio. Amo maame na nitalina. Makitam ka di day ta Sarguelas. Masansanin nga agtudo, kat narukbos manen ti bulong na. Apay nga tamaraglag nga umunada iti bulong na. Sakbay nga agsabong kun agbunga. Dayta tinakaparswaan na, Brian. Kaya rigan ti biyag dayta. Iti murdong dagiti panubok. Agur uray ti baligi. Amuyo kadi ati panagkitak kini Bernadette idi. Kat grabing ti kasasaad na. Brian? Basol ko ti amin, Lolo. Siyak pa'y amang ipatpatag. Tinang pasakit kinkwana. Anya kakadimaw rin. Big-bigatam taging inom iti arak. Maluksawak law na itan. Kakurak tiyag sangit. Siyak ti pabasulan day tinapasama ka ni Bernadette. Denggeklangan ti bagam. Tamangan no makagura kapay kanyak no agsauak manan. Siyak ti dakas. Isungay subliyo ti paltog kanyak dan. Magpakamatayak lagan. Anya kinamaag day tang ibagbagam. Hanggang sakbay ng ramit at dayta. Patayag pa'y da Rosano ken Lora. Uray day jay abakat Leonarda. Dadahil sa ti utik mo gapot kainom mo ti arak. Punak manan. Sana nasayat day tapang panunutan. Sanay arumwaran ni Bernadette iti ospital itangal daw. Makamo ni Rosano ken ni Bernadette. Nada papanan nyo. Panawan daklatan. Naluknang nga talaga ti pusok. Day tati sana nagbaliw kanyak. Masyanak ka ni Bernadette. Aramidag amin akabalak. Amang ator iti bindot ana aramidan ni Brian. Nunas ka na pag sinubliak ina. Aramidag. Uray kag uradak damaw rin kan Mrs. Salva. Saan ko man ama ulit tinapasama ka na kami kan ni Rosano. Ni Brian ti kang runaan aragsak ko. Kat awan sa bali at tartari gagayak. No saan ati pagragsakan na. Kaya't kung aglunitan anaimbag ti sukat iti pusok. Talaga anak kuspag ti asawam Rosano. Sinong basong batan nakidin. Sa kasarsaritak pailaan, pinanawan akon.
Bayan nyo lang kuman ni Maurin mama. Ni Bernadette ti panunutan nyo. May samot ngamin day Alora. Makaamo ni Maurin no patayan na day Alora. Awan matay. Siyak na nga sakripisyo, Daddy. Para iti panagulimak ti amin. Siyak, ti matay. Bernadette, Anak. anya ka di day sasawam. Sana balin alumdang ti karawak, Daddy. Lola, katsapay la kumata sakpay amatayang. Mariknak ton ti panangipatag ni mami kanya. Daddy, Anak, saan ka kumangagsawit kasta? Pat ganda ka unay. Uray la sumgar dagiti dutdut ko kadagita nga ibagbagam Bernadette. Anya ka iti kayat mo? Paaya ba ka din ni Brian? saan, Daddy? Tsak kayat nga dada masakitan. Pabusoy ako niya agragsak iti na duma-duma papai. Kayat kong tirumor di do ospital. Ama nga no saan mo pa akabailan. Diyak pa nakasarita ti doktor mo. Nung mabalin mo tirumwar. Awan to matlati pagbaliwan ti kasasaat ko, Daddy. Nunaskan nga ipaagas na ka iti dakkel nga ospital iti Manila, apok. Aramidan mi. May sana ang tikitawag kada kayo. Di kay kuman agsusubang pay. Kan inton makasangbat kay di balay. Hindi ko mamami ti umuna ang makita. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Masurun kini Rosano. Anyat gapo na nga awakan nak. Hello, Rosano. Anyat masapol mo? Ni Bernadette ni makasapol kin ka. Imbes ko mga daka dito ospital amang bantay kan kuana. Di pala da jay alora ti awagam. Napatpatagan da jay ababae kan kwa na ngam siyak ngay nana. Adla ka daw ni Bernadette katatayo amin. Saan tayo ko makanungag susubang? Ta sino takim basol? Siyak ka di? Ha? Denggan na. Kaya't ni Bernadette ngayon makarwar iti ospital. Sikat yung muna ang makita na. Naimbag ta nakatpala kitay. Kaya't kit din ni Rosano. Apaayabad na ni Brian. Sumsumgar pa'y laang dagiti dutut ko. Apayakas day dagiti imbagbaga ni Bernadette. Kas nagpakpakadabatan. Saan amatay ti apukok? Nabayag, nagsarsarita kami kini Brian, iti turo di tay bigat. Nalagip na pa iti nagbalin na pateng-patengyo kani Rosano. Anya tinalagip na iti day tatatang. Diyak manam mo. Napanunot na nga ta, tinagtungpalan ti ayan-ayat da kini Bernadette. Liniputan nak ni Rosano tatang. Narukop iti sulisok. Ket, adda ka di pala ang sugat iti puso. Diyak ko man kaya't alagipan tatang. Ngam ti inaramid ni Rosano. Kasla inulit ni Brian. Nakarkaro pa iti panagsagaba ni Bernadette. At adan samot tayo nasikat ti masiknan kini Bernadette. Ngam ti mismo nga inana. May saak a babae tatang. Nariknak ti saam. Kaya't ko nga alawan ti relasyon na. Ngam, sigurado akalaban ko damaw rin kan Mrs. Salve. Agyaman nagtapinat kanyo tikid daw ko, Mami. Na kayo daw panawakita kiti po nakaisangpat ko dito yung balay. Anak, saan ka ngagsangit? Daddy, mabalin ka di panawan na kami kini Mami. Dua kami kumalaang tagsarita. Makamu ka niti anak tamaw rin. Wan gaya, Mami. Ipasyarnak ni Daddy inton malam ijay beauty kan iti Eco Park. Ngam nakapsot pala ti bagay, Bernadette. Ang mga nusaan mo akabalan ti matayo. May sanahan ti kitawag kada kayo, Mami. Ti mariknak, ti panangipatagyo kanyak.
Uray iti mao tinaangan aguntawan. Bernadette! Intun bigat la ko man ti panagpasyarta, anak. Karuruar mo pa lang iti ospital. Sa paantento lang arudan dati. Sakpe na kasingising ti init, nakapanaw tayong ton. Gapo iti pan naka-ospital mo manan. Di ka manan nakastrak iti pagadalan. Uwin rata kumatagos. Apay no istarbeng mo pa lang ti agadal, tagpaagas ka pa'y. Dati, san abali, tadyak matluliwain tagtumar ka dagiti agas ko. Nakapsot ka ti panagkita. Madanagan na ka nagti ibagbaga. Saan tayo nga mo, nanya tayo kung ura agasat ko, Dad? Nasisaya to nakasagana tayo di anyaman ang mapasamak. Anak, Pakas pagarigan to lang. Saan dak to kumasang sangitan ha, Daddy? sige. Anda na patag nga ramida kiti opisina. Sa pagtulangan ti agawid. Bye, Dad. Amo kalikliklikan nak ni Daddy at angkan. Di prayan kayam. Nalapit nga dapat na batbati apa nagayat na kanyak. Di pamilyak di makalapad. Sapay la kuma. Tamakasarak to iti babae. Nga ad-adda ang mangayat kan kuana. Karurwar lang ni Bernadette ito ospital. Imbis ko abantaya mga... Pinatgak lang tikid daw ni Bernadette as siyak ti muna ang makita na dad. Uray, adamat ni Rosana amang bantay kan kuana. Kan, agpasyada ka na inton malang. Gapo iti kasasaad ti anak yo. Mabaybayan ni Rosano, dagiti nabatbati ang negosyo da. Dakkel pa lang ti investment da. Ay, ngam kabalan ka din ni Bernadette agpasyarita dayo. Diyak mo, payantay na tayo da. Aramidan dati kakayat da. Talaga nga awan sa tipatag ti anak mo king ka. Amok! At dapat tuloy di tangay bagayo kanyak. Awan sirsirbik nga ina. Natangang ka, nagnagam ka kuman. Agpapada kayo ang makauma. Di takay man lang. Agsubli ka, Balayo. Di mo amunuan niya man ang timakunan ni Abalayang king ka. Nakita kita ya si mga tilugan mo, Brian. Iswa sinaruno ka. Dakon nagtuloy, hindi turon. No kayat yo. Agkuyog tayo ama panadjay. Agaman damagakin ka, apok. Anya talaga tinagsaritaan niyo kini Bernadette. Saan ni ana tutor tinagsarita? Gapo iti idadatang ni Tita Maureen. Dayjay lang arod. Na ospital manan ni Bernadette. Awan ka di damag mo no nakarwaran manipod ospital. Lolo, Brian apok. Awan ka din patay ni Bernadette kin ka. amok ana pasakitak ni Bernadette. Ngem basol daytoy da Tita Maureen ken Lola Leonarda. Uray ka sa ano ti kinaado tilapad iti patempatagyo. Mapantayo ka din iti turod, Lolo. Ad-ada makapagpanunutak ana yung bagijay. Sana ka makapagpaot na makisarita ka ni Bernadette. Tsak materindirik na. Kasaritak tumanan na yung baging doktora mang tamtaming ken ko na. Penkak, noan niya talaga ti kasasaan ti anak ko. Nunaskan abumos-busak iti dakkalagatan. Tapno masilpon lang ti biyag na. Parabitak. Uray pa'y do umutangak. Di man ang Laura. Hello? At mapailaang sa iti impalayo iti asukat iti barong korsano. Pakawanan na kuman, Laura. Umdas kuman ti makitkitam apan nakadusdusak. Insa patak iti. Asaan kanto apulos ang mapakawan iti nagbasulang kanyak. Kagulkura ka. Kat uray aglabas ti atungal daw.
Saan tungagmaw-maw ti sa amin ti parugong ko? Anya ka titiga po na ngay nawagan na kita. Ngam, may saakay na. Rumingring pa ti asig ka ni Bernadette. Uray amok akayat nakapatayan ni Maureen. Numaamon na amasansan ti panagsarita ta. Ad-ad na ngagpungtot. Kaguranak ni Maureen. Kamutay pamuspusak ang makapagsarita na gidanak tayo. Anya ka niya talaga ti kasasaan ni Bernadette. Oh, Saan ka nga agsenay? Kaya't ko asyak ti mga atur iti binton ni Brian. Tulungan ka magpaagas kini Bernadette. nagtanok kalakit din. Makon konsensya ak. Kaya't mon alipaten tinapalabas. Ngem, tumulong kamit kada kami. Rabi imanan. Tsaka mo nun niya nga oras ang mairidabak. Kan ad-adda adyak sigurado. Lumabigat tanak pa si bibiyag. Tsak umakayat agluhapan. Siyak ad-adda marigata na masakasakit anak. Naganapat-agak pa inaangkin ni Brian. Ay, ipawil na mami kan lola. Ipamuspusan na ko ma. Uray, kumustahan nakla kumamad. Ni Brian, kas na pimigsahak. Sapay kumatasan nga paplaan dito eh. Hello? Hello, Bernadette. Kumusta ka? Agyaman na. Tanalagip na kang awagan. Pakawanan na ko, ma. Amok ana pasakitan ka. Makanayan apakalag-anan ti panakangag ko ititimak mo. Brian. Apag isulaunay ti dadating ta, anak. Gamne, kaslama katutudon. Napuskol ti ulip anang dalungdong iti pagsingising nga init. Daddy, Oh, anda kayat mong iba ka? Uno, ada marikriknam. mapampanunod ko lang. Kas ko maiti kinatalinaay ti tao ita ti kinasimbang ti panagbiag tayo. Awan ti riribok, naragsak, kan agpinpinatag amin a tao. Aglalo iti may sa pamilya. Amok at tarigagayam ti tinaragsak ti pamilya tayo. Kanayon ko matakasarsarita ni mamam. Kuma, tibiyag kat kas iti may sa tao. Kas iti tao ko na, kas la di maumpot. Awan ti patingkana. Nagsayat kat kuman no kasta. Mamati ak nagtultuloy ti biyag. Iti sabali a lupo. Iti kahit ko asawan, iti nagkaisabiyag. Sana anak. Saan ka matay? Sika, anya ti kaadam ditoy. Naimbaga bigat yo, Mrs. Alba. Nagapuak ito ospital. Nakarawar gaya man ni Bernadette. Kaya't ko kumakumustaan. Anya aga po, nalipatamon. Sika, tiga po na ang naglusdoy ni Bernadette. Saan na pudno dayta? Agpada kayo itiinam nga ulbod. Manangal lilaw kayo. Pinasakitam ni Bernadette. Babaan ti pa nagpapas mo iti sidong tinaduma-duma a babae. Saan na nga aklo na nabasol na ti panaka-ospital ni Bernadette? Siyak ti pagpabasolid da. Kaya't ko kumamakasarita ni Bernadette. Saan? Uray ka ano man. Saan kayo nagkita pa eh? Padasam dagi pulong kini Bernadette. Basol mo no adadakas ama pasamak kenkwana. Ha! Ay, kunaklakit din no ada na disgrasya. Ibrayan mat kaya. Kanya nga tamanin tinapasama. Uray la,
Nabuhak na iti karuba iti dandanipan ng idumpar ni Brian iti kutsina. Ay, dayjayay. Imuaren man po iti kutsina. Langan natin makapungto. Brian! Sanak nga tanang nga. No, sanak lang ngayon taltalag. Ay na, urang lang ngayon dumpar na tibagina iti didain. Ay, makamunto ni Laura makisaritakin ko. Itay pa'y amir-mira ang ti cellphone mo. Anda ka di or-orayam nga awag? Awan gayam ti signal dito Eco Park, Daddy. Saan nagtumag lang ang malagip nga awagan ni Brian? Nakalidliday man ang kilangam. Naragragsak siguro iti silong dagiti na tuma-tuma a babae. Ado tinapipintas sa kolehiyala iti universidad. Umay ka man. Umalati tayo ti dadya apaset. Amangan no, ada signal iti ay. Dad, no napatagak kumakin ni Brian, ibturan na kumatipan na kapabain na kadamami kan lola. Talagang awanan. Amom anak, imawag ni Laura iti kalman. Injaya na ti panakapaagas mo. Tapno niya pa lang, Daddy. Saanan? Awan kasas ka na. Agsay sayang lang iti kwarta. Inuray ko lang makastrict ni Bernadette iti kwarto na. Sa dino tinagkapuan nyo. Impasyar ko iti view deck. Kan iti Eco Park. Taday tatikid daw na. Impakadakmat kan kay dirabi. Imay dadya Brian dito bala itay bikat. Sapsapulin na ni Bernadette. Napatigmat lagayam ka ni Brian ti anak ta. Adda pala namnama. Anya anam nama? Jack manukat. Para manilain ka ni Bernadette. Ipaay tayo kuman ti pagragsakan na. Tas saan tayo nga amon nga niya ti agur-uray agasat na. Saan? Naulpit ka. Ni Bernadette. Nakamati dari tiri daw ti kwarto na. Nangnalakit ti timpakam. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Iti tunggal pitik ki puso, adagur uray ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Naimbag ta si Mangput ka ni Esmeralda. Itay pa nga gurura ti sang ilem. Asino, nanang? Siya. Naimbaga na ba, Miss Esmeralda? Nalabitasan ako na malagip pa eh. Nagkita tayo din. Ha? Juan, malagip kon. Nagkapasyar ka man? Sige, panahon kayo pa, Alfonso Barok, makamukan. Esmeralda, makamukan ti sang ilem. Juan, nanang. Manipod iti nagkita ta. San ka na napukaw iti panunot ko? Saan mo kumangay pa pa na kinadorsok? Ngam napudno iti tarigagay ko keng ka. Nakasagana ka mangikasarkin ka oras. Ngaklunan ti panagay ko. Anya? Napartak ka launay manong Alfonso. Saan tapay unay nga gamang mo? Mabalin ako na madyak may karking ka ta dayo tiba titawan ta. Nadanon ko titawan ko ako rin ta katawan pa'y asawak. Tama kumikuma ka ng isagkana iti masakbaya. Manong Alfonso? Narangayin ti negosyo?
Asawa lang ti orang iti biyag ko. Awisin ka ngagpasyar iti bukod ka kumpanya. Tapno mamuam. Ti kinaimbag ko a tao ken awanda ka sa pakasarsarita. Damo pala nakita kan nakasaritak ni Alfonso. Nalagaan ti riknak ken kuana. Kaya't ko nga isut pa ki asawaam. Anya, no arig na, kaamamoy pa'y laang nanang, no pa'y nagkita kami itin. Ada ka tinadlaw mo a kinaparamag kabayatan ti panagsarsarita yo? Awan matkit di nanang. Napudno kan napakumbaba ti panagsasauna. Nabaknang ni Alfonso. Nasaya ato ti biyag mo iti denana. Agbiag kanto ana sa liwanwan. Nanang, idildildak matlaunahin kin ni Alfonso. Kaya't yung kadi ama kaya asawa akon. At saka mo iti husto nga edad. Diyak kaya't nagdardarasudos. No pa'y napintas ti pakpakita na. Sa kasanon, no agayat ayat kami kin ni Camilo. Oh, apay adi ka mo makapagsao. Madlaw ko katagtukyat ka. Apay, ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Apay adi ka makasukbat. Agpagpakaasi ak kata kayo. Bay anda ko mga desisyon. Saan da kapilitan? Saan ko apawilan ni Manong Alfonso ang agaram kanya? Masapul at tingitingak ang imbag ti kababalin na. Dahil tati problema kita, Paula. Marik na kapilitan nak ni Nanang. Tapno makiayan ayatak kin ni Alfonso. Gwapo ka di daytang Alfonso? Adamat lang na. Sana madlaw iti edad na 40. Madlaw nga tigtig na anabak nang. Wow, daytan No siya kiti sika. Uray makiasawak adagos ken ko anang. Anya? Iswasaan mo na baybayagan pa Esmeralda. No kaya't nakalakit di. Anya na taray bagbagag kini Esmeralda, Paula? Manong Camilo, si Mangpot kagayaman. Ay, uwan gayam. Nagkasat ni Esmeralda agayam ko. At kan agar-arong ken ko anabak nang. Anya? Sige. Panawan kayo, pa. Ang mga tumasiyak tinaragsa ka panagsasarita yun. Payakas di nga tatilangan ni Manong Camilo. Agilong samat. Agar-arom ka di tikabsat ko ken ka? Inawis na nagpasyar dito parke. Di ka matan matagtagari. At nagaya mag-aaram kan kaabak ng Esmeralda. Isyuti ka at imamang mo pagkasawaan. Tay tangar ti pakariribukak. Kasanong tiyayan eta. Gabo ka dito. Awan ti maipagpanakal ko. Kabutan ako rapiak lahing. Camilo, saan mo kumatagibas itan ti kinataom? At tapay pagtuwa-tuwaan ti panagayat ko kan ka. Agyaman ako, Esmeralda. Umisam ka nga rodin Kayat ko naragsak ti ayan-ayat ta, Camilo. Saan ka makapagulbud kanyak, Manong Camilo? Nakita kayo kani Esmeralda ije parke Nakita na kami gayan. Apay nga saan na kami ngayon, sitgan. Ang mga numabainan ni Esmeralda. Takasano? Nakairi-iro ti panang putput mo ti iman ng Esmeralda. Ano ko ba tidakas na? Oray man kat agit inarakop kami. Agayan na at kami, Mike. Anya? Jack impagaro pa. Naimbag ta kinayat na ka. No siyak ni Esmeralda. Ay, pagan-ano kamot nga Anya ti kunam? Paula, kabsat ka wano niya. Ngamkuy daw ka. Ang mga no isukat na ka iti dayjay bak nang agar-aram ken kwa na.
Namuna ta, dayjay, ti kayat ni nanang napakiasawaan na. Nagsaritaan min dito abanag. Kat, si katipilyan na? Ha, maagno kasta. Si kapay nga awan ambisyon na nga umasinsaw. Paula, Pudno mati ko na ka. No nag-ambisyon ka kumaan ang ituloy iti panagadal mo. Di, natulungan na kumamat ang makapagkulihiyo. Saan ka kumangasit ta mga numasinga ka? Naunag sa ti pampanunutam. itay lang na naduktala ka. Ano sakit palagayam tinakam ni Paula. Ang nakarabramanan na adi nakapagpatuloy iti kuleyo. Hey na, pasensya am laang hindi kapsat mo. Ambisyo sa mo na dya kapsat mo. Anyamat na itang ibagbagayan, may panggap kanya, nanang. Ay, hindi. Paula, ada ka mo gayam di ta si adumdumgag. Pagparbeng ka kuma, Paula. Saan arong mga akasta ti kinasabrak ti panagsasaritam kininanang? Nanang, pakawanan da ka. Hanggang masurunak. Ambisyosa ak. Wan, aklunak. Awan namin ti ambisyon mo, Manong Camilo. Anya nga ti agbalin to abiyagyo kini Esmeralda. Nuda kayo ti agkagasat. Saan mo la kuman ngay bagbaga ni Alfonso Tikas Jay? Nabainan lakit di. Nanang, amok ngar aramidan na tikas jay. Tap na maalukoy na tirik nayo, apilitan da ka, makirelasyon kan kwa na. Tanya kumatdakas na. Biyang ko lang nga inam, timang kita di pagimbagam. Nanang, Apay, anya pala sa pulam kini Alfonso. Nasingpet, may kana kay tinasaliwan mo na pa nagbiag. saan laday ka tinapatag kanya? Kasanong tirik na? Awad di ka po na di mo masursurong ayatan ni Alfonso. Nalaka asawan no saan asika ti mismo amasiknan, nanang. Kasanong iba kakata kayo? Nga adan ka ayan ayat ko. Anya? Mabainak na kuman amamom da ito, Esmeralda. Ngam gaputa, agayam ta. Kan agayan ayat kayo gam kini Manong Camilo. Apay kasta matantibagbagan, Paula. Maluksawa kini Manong Camilo. Nagsinong bat ka ni. Gapo iti kinaawan ambisyon na. Anya? E di pinagsardangan ni Nana nga nagadal iti kolehiyo. Saanan ang nagambisyon? Gapo iti dayta. Naramraman na ka di nakaturpos. Paula, awan ko matipanggap ko ang makibiyang itisan nyo ang panagkinaawatan. Angam kas kunam, nasingat ka nga kayam. Sa kabsat mo ni Camilo ang kaayan ayat ko. Naimbag pa yata kinayat mo. Katawan ambisyon na. Saan ko mamatakas tatibagam? O sige, ipapantalat na kasta. Ngam, nagagat nga agtalon kan agtarakan iti dinguan ni manong mo. Agpada kayo amapnak iti kastalatan na klase ti panagbiag? No da kayo ti agasawa? Anyan to ti agbalin na biag yung? Makapasakit mo't dagit ang ibagpagam, Paula. Kaslaim parupang mutan, nga isinaklaan ti kapsat mo. Kat tutupak ni Manong Alfonso. No siyaklaan, kayat ko ni Manong Alfonso. Ta sigurado ak ang maipaayan na itim na saliwanwan abiyag. Saan ka mababalaw iti dayta ka panunutam, Paula? Adan kay ti kabukbukudan ni arapaap. Katrauman kay ti dayta. Ay ayatak ti kabsat mo. Kat agtala ka kiti kabailan na para iti masakbayan minto. Imbagakan ka dayta nagsaritaan mi ni Paula. Ang pangaasim. Saan mo tulak ko man sa langagan? Diyak kahit asyak ti makagapo iti sanyo a panagkinaawatan niya agkabsat. Saan ba't nga tayo mapasamak na ita? Tanasingad kayo magnagayem. Saan ka matanagan? Baybay aklat ng tikabsat ko. Saan mo ko man atutupan? Pagarupan na malok sa palagayang kanyak.
Ambisyosa nga min di kabsat ko. Saan mo ama babalaw? Libre ti agarapaap. Karbangan tayo amin dayta. Wan gayam. Kumusta ni Alfonso? Tayjay, madlaw ko anapingat ti panagaram na kanya. Camilo, kayat ko ngay pudnukan ka. Akayat ni nanang dayjay nga Alfonso para kanyak. Anya? Ngam agtalag ka kanyak. Pampanunutok nga ipudnuklangan kini nanang ti ayan ayat ta, Camilo. Adda ka mo ilat na nakapupok iti kwartaw paula. Tulungan nakmada mangisagana iti pangrabian tayaw. Nanang, awan ka di pa timbagbaga ni Manong Camilo kada kayo? Awan pa'y may. Sigurado ka indanon laki din ni Esmeralda tinagsarsaritaan mi. Nakigtutak. Nasingad kami nga gayam ngam awan na ibagbaga na akayan ayat na gayam ni Manong Camilo. Paula anak, ang kinaawatan kayo kumagagkapsat. Masurunak lang amin nanang. Ano iti kinaawan ambisyon na. Ang mga namapukaw na ni Esmeralda. Anya? Ay, saan mo kumamot nga ibagbaga ti kasta Ay, no siyak ni Esmeralda nanang. Kayat kontay bakna. Agyaman na ka muna Tapi natgamti awis ko amanganta iti restaurant. Ngam inawis ko ti gayam ko. Yes? Danda ni siguro dayjay. Ni, isang day ta sumungan. Itay kayo may kadiadi mo tang dito yung restaurant? Nagpapintasak pa yung amin. Ha? Kasta ka di? Pilya ka talaga. Aywan kayam. Iso ni Alfonso. Alfonso, ni Paula anang singit agayam ko. Maragsaga na ka makamaamukan ka, Manong Alfonso. Naragsak ka ga makasalsarita, Paula. Agpata kayo na pintas kin Esmeralda. Kasla pa'y agkakaingas kayo. Talaga? Naglain ka gang apo masablog Sige, ag-order tayo ni tikanan tayo. Aday lang ti waiter. Orderin nyo ti magustuhan nyo akanin. Sigurado ka kaditira ti apangedeng mo, Esmeralda? Nakasagana kan ama-ama ni nanang mo nga adan relasyon ta? Kanayo na ngamin atamdamagan no atan kaayan ayat ko. Tamadlaw na anatukyada kiti panagaram ni Alfonso kanya. Kunak man nun ni Alfonso ti nga ilim. Naimbag arabi iyo, nana. Nanang, aday pudno kada kayo. Ni Camilo, kaayan ayat ko. Anya? Adan kaayan ayat mo, kat daytoy alalaki? Apay, lalaki. Kabalam ka di nga ipaayan, itinasaliwanwan, apan nagbiag to'y anak ko. Apay, adi ka makasao. Ibagakan ka ha? Adan kayat ko apake asawaan ni Esmeralda, ama ka ipaaykan ko na itinasaliwanwan, apan nagbiag. Nanang, saan kumamot akas na ti pa nagsasauyo kini Camilo? Isa ti pakiasawaak, taagayan ayat kami. Saan nakapagpungtutan ni Esmeralda? Oh, lalaki. Apay, saan ka mo na makasao? Nanamong aklang agpaiso, nana. Napudno kiti panagayat ko kini Esmeralda. Nukas pagarigan, tada kami tuti at pagasat. Ikagumaakto, nga ipayan tinasayat at panagbiag. Anya ko mati mabalin mo nga may pagpanakal. Mabalin mo ka di? Ayapoy, dayta nga ayat. Ha, ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat saan kan nga parang apulos. Dito'y barebe. Una yan akin nagubsam ti panakisarita yo kini Camilo, nanang. Nasakit tinakam mo, ha? Gagangay ang masakit, anak. Gaputay ayatak ni Camilo. Ikagbalin ang maag, Esmeralda. Lipatan mo dayja Camilo.
Nakatulag ko pa kit ni Alfonso. Amatulagan ti kasaryo. Anya, nanang iba inandak ko, mamat. Da kayo matindi mangidaldal kin Alfonso kanyak. Panunutin ng tupay nga agtatakpon tayo. Ni Alfonso, ti makaipaikan ka itinasaya at apanagbiag. Saan ko nga ay ayatan? Kalugwan. Saan na ka amabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kada kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanyak? Uri adan ka ayan ayat ko. No di mo kaya tapilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipate mo, dayjay, ang lalaki. Siriring kayo palagayam, nanang. Rabiin, Inururay ka ang makasangpit, anak ko. Apay analiday tila nga mo. nagkapuha kiti balay da Esmeralda, nanang. Inom si inak ti inana. Kalpasan anamuan ng agayan at kami ni ti balasang na. Anak ko. Naglikat kayam tinakurapay, nanang. Imparo pa na kanyak. Nga da pangyasawaan na iti anak na. Kahit kasano nga rudan, anak. Agpimpinatag kami kini Esmeralda, nanang. Agtalag ka kiti kainayat ko. Nga, kasano ka naragsak kami. Nusopiyatan met ni nanang na ti relasyon mi, nanang. Dahil tatidak kila parikot ko ita, Paula. Idildildil kanyak ni nanang aday jay nga Alfonso ti pakiasawaat. Lipatak ka no ni Camilo. Talaga nga'y ayat umunay ti kabsat ko niya. One friend. Ay ayatak unay-unay. Diyak ano anya ti rumbeng asawakan ka. Amo, maawatan ka. At daluksaw mo iti kapsat mo. Magkisarsaritak itakas may sa agayam kan kapsat mo pa iti kaayan ayat ko. Wan, nasingpat ti kapsat ko. Namdakal ti pakaatiwan ken ni Alfonso. Nasingpat lang arudan, nabak nang pay. Ngam ni Camilo ti ay ayatak. Kat agtali na edak to anapod no iti ayan ayat ni. Manipod idinyam amuka kininanang. Itaman lang na nakita ta. Saan kayo pa nagsarita iti kapsat mo? Awan mo tinay pagbaga na kanya, Esmeralda. Diyak ko maidanon kan ka daytoy. Tamo ka masair lang tiriknam. Lipatin ka kanulangan. Tapnusan nakapilitan ni nanang ama ki asawa kini Alfonso. Anya? Dahil tatimbagan ni nanang kanya. Saan nga tangad adan apilitin na kamay kay asawa kini Alfonso? No saan tan nga gayan ayat? Mariribo ka na karot. Ha? Camilo, saan mo kumapanunutan ni agtua-tua ako ni ti marikriknakan ka? Gaputa saan to nga agpaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman na, Esmeralda. Ikarit. Saan na to mapilit ni nanang ama ki asawa kini Alfonso? Saan ko akay ti makidin na iti saan ko ngay ayatan? Tagbalin to lang ang kalbaryo ti biyak ko. Awan ka katikas to yung problema, manong Camilo. No nagambisyon ka idi. Itakat, awan ti maipagpanakal mo, tapno, mailaban mo kumati ayan ayat yo kini Esmeralda. Maag ni Esmeralda. Sana kinamahag ti agayat, Paula. Amo ka nasingpat ka manong? Ay nga, awan ti ambisyon mo kunakmanan. Mapnak kan iti agdama akasasaad ti biyag mo? Saan ko akaya tapilitin ti banag adyak kapailan akong Oden, Paula? Agpatingga kalatan dita? Nukas pangarigan tagasawa kayon to kini Esmeralda. Anyan to ti agbalin na biyag yo? Manangaasi ni Apo Dios. Ha? No kinasingpat. Saan ang maatiw ni Alfonso ken ka? Baknang pay. No manakman ti babae. Asino nga tatipilyan na?
Namo kininanang mo, nga dagay man kay nayat mo. Ngam sa anak ang maawanan ni tinamnama. Amo nga dan kayan ayat ko. Ngam apay pailangasan nakasardengan. Gaputan na pudno akin ka. Agayan at kayo pailangan. Aging kahit isang kayo ang makapagkasar. Sa anak ang maawanan itinamnama. Napudno ti ayan ayat mi kini Camilo. Oh, Camilo gayam tinagan na. Masakitan hak ni mabantanyaman na. Pun gayam. Amangan no mabalin na kayam mo kini Camilo. Aniya? Kahit kung agbalin na kayam. Gaputan no nasingit kaminton. Nukas pangadikan tasan naklata kayat. Sa anak walay ang masakitan. Anya ti kinulam, Esmeralda. Kayat ni Alfonso ang mamamo ni Camilo? Wananang, kayat na kanong agayam da. Anya mo tayo ta mapampanunot na. Diyak mo. Ngam gapot kalikagom na amam-amo ni Camilo. Patgak day takid daw na. Panagkunak, adaga po na no apay akayat amam-amo ni Alfonso ti kaayan-ayat mo. At dalakid di pang panggapin na. Nanang? Dahil titandaan na mga ibaga ka. Uray di mo kayat asinaan ni Camilo. Dumteng to ti panawan ama amiris mo ngad adda ama ikari ni Alfonso nga ayatam. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Camilo. Kapsat mo gayam ni Paula. Amom gayam ti kabasat ko. Ingkuyog ko ni Paula iti naminsan anagawis ni Alfonso amangan kami iti restoran. Kablawang ka. Nagasat ka ta si Kati inayat ni Esmeralda. Manong Alfonso, dapat gakong dikit daw mo. Kinalikagumak amam-amo ka, Camilo. Kaya't ka akasininged. Tanong kas pangarigan agbalo iti panunot ni Esmeralda katibaw ing na ti panagayat na kanya. San kanto kuma amaluksaw? Aniya? Kalpasan ang nakapag-amuta. Jakdam naman ang masang ili ka dito balay. Gaputan na patik ti bagaking ka. Ada kahit ko adamakin. Talaga ka di ngay ayatam ni Esmeralda? Saan mo kumanda pagduaduan pa deta? Panagkunak. Saan ang anas kan asong batak deta sa lutsot mo? Nas ka na mamuak. Gaputay ayatek pati Esmeralda. Kabaulak nga ipaayan itin sa liwanwan na panagbihabi. Akwek. Nanumuak lang. Nupudno ngay ayatam. Ipabusoy mula nga nitipudno amang ipatbatag kenkwana. Ken makaipaay itin sa liwanwan abihag. Gatsyak deta. Alfonso. Wan. Siya tipudno ang makaipaay iti pagragsakan na Camilo. Itamay tamanong Camilo. Nasikat mo't dayjay nga Alfonso. Kinalikaguman na mamamo na ka? Nagpamarang akayat na timagigayam kanya. Tapnoom siya naklagayam. Ngam no nagambisyon ka kuma. Saan ka matagtagibasit? Paula, mabalin ka day. Manawan na kami pailaang itikabsat mo. Bayan na kami ang makapagsarita. Sige, anuan gayam. Napagsaritaan nyo kadidaytan kini Esmeralda? Saan pa'y? Camilo, anak. Saan kumada ito'y ti ad-adda apakasairan tiriknam? Ngam, agpada nga adda kalintagan da Paula kanday jay nga Alfonso kadagiti bagpagadakin ka. Nanang. Ulitek anak ko, saan ko maamasair tiriknam? Saan, nanang? Pudno mat ngamin.
Amo gayam, noan niya akita ti biyag ti kabailam nga ipaay kan ni Esmeralda. No, bilang tagasawa kayo. Oh, agsinaay ka. Tama amiris mo, apod no, dagiti ibagbagakin ka. Isungay tapay laeng anak ko. Agpanunot kan. Anya ti kayat yung aramidak nanang. Lipati ko ni Esmeralda, kat ipaay ko ti waya-waya nang agpili iti may kay paaikan kwa na iti paglagsakan na kasta kadi. Jak ising singasing day tangaramidam, anak ko. Makamukan ngagpanunot, noan niya tinasaya at ngaramidam. Maluksawak man kini Manong Alfonso iti daytang inaramid na. Nagpamarang akayat na ti makigayam kan ka. Tagayam, tagibasitan na kalaang. Putnumat ngamin ti imbaga na Esmeralda. Nanumuak laeng. Idintuan ni Alfonso. Napaknang. Kabailan na ngay pa itinasaya tabiyagkan ka. Ngamsan ko nga ay ayatan. Sikat ti ay ayatak. Ngam, saan tungata nga agmaw-maw data panagayat mo kanyak? Nagrigat kan tulangit idinak. Anya ti kayat masawan iti dayta. Camilo, kabaalak asamiran ti rigat. Gapo iti ayan ayata. Nagyaman aklaon na Esmeralda. Kaya sapay ko ma. Uraan niya ti mapaspasamak. Saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak? Nasaya kay may kadito balay Manong Alfonso. Oh, Esmeralda. Mailiw ka kating kanyak? Nagbaliwan tirik nam? Kat naamiris mo na siya ti rumbang ngayatem. Nagbidot kay ti dayta pampanunutam. Namuak no niya tipod napanggap mo iti panakiam-am mo kin ni Camilo. Tapno tagibasitam lang ti kinatao na. Imbagak lang di po no. Gapo tabak nang ka. Namnamama ka ba ilam nga ipaay ti pagragsaka? Naragsak di panagdinata nga katsawa. No kumplito ti pagbiagta. Gamlaglagi pang kumamat. Ada ka rin kari dagiti agkasar nga agayan ayat. Agbinulig da iti rigat kan namay. Esmeralda. Ladingit at ngay pagakan ka. Wan, mabaling nga da amin kan ka. Ngamday ti pusok. Saan munto pulos ama ikutan? Kinamaag amin nga imbagam kani Alfonso Esmeralda. Masursurong tumutla ang ayatan. Nanang, saan ka diyan nakapagsarita kayon? Bay andak kumamat nga agdesisyon, abukbukod ko. Alawan, saan ka napilitan na makiasawa kini Alfonso? Ngam ti ibagbagakan ka. Saan nga imposible masursurong tumutla ang ayatan? Aging gaada kami kini Camilo ti agayan ayat. Saan to mapasamak dayta? Saan kayo pa nga agasawa? Napudno kami iti karin-karimi ti tunggal maisa nanang. Agtalinod napudno kami kini Camilo. Ad-addan nga imaday tirik na kini Manong Alfonso. Kalpasan ti amin nga inaramid na. Mabalin na sana kamaawatan iti dayto yung aramidek Esmeralda. No kas pangarigan takaguran nakto. Sapay ko ma. Tad-adan to kumang agpanuray tinapudno panagayat mo kanyak kat maawatan nakto. Wena. Dayto lang ti amo ka pamuspusan. Lupay, diyak ko makapailan ang mapukaw ka itibiyak ko. Mailiwak tukin ka. Anya ti kayo ta sa onday toy? Apay nga impake ka kadagiti arwatan? Biro ko kligasat ko dyan syudad ading ko. Anya? Naimbag man ta nagbalaw ka? Kat kayat mo ta agambisyon? Aywan gayam, amo ka di na ito ni Esmeralda?
Saan? Ngam, panggap ko ti mangibati iti surat. Tadya kabailan nga imatangan ti panagarubos to dagiti luana. Bayat ti panagpakada ken kawan kunton iti imatang na. Manong Camilo? Gusto ka ading ko. No sa anak agambisyon. At niya kumati mapalin ko pagkarit to para iti masakbayan mi kini Esmeralda. Manong, pasensya ka kuman iti kinagubsang ko ken ka. Ay ngam, siyak pa'y amis mo ti inungumsikan ka. Saan ka akagura ading ko? Maawatan ka. Sapay ko matagbaligi ka iti ambisyon mo, Manong. Saan mo aliplipatan? Ti mangibati iti surat kini Esmeralda, ah. Nakaadayon ti tricycle ang nagluganan ni Manong Camilo, Nanang. Ang mga nakalugan pa yun iti boss. Ano? Magluluwa kayo paila. Paula, anak. Italaang amaya dayo ni Camilo iti danata. Tsak nabnabaan daytoy nga inaramid na. Nanang, gapo iti arapaap. Wan, kapaw iti arapaap. Aday ta, tinang babalawam iti kabsat mo. Pinabasol mo ti kabsat mo. Ana iramraman ka kung kunam kiday. Banag ang nagbabawyak, Nanang. No, kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro kan natin na imbag agasat na ijay siyudad. Isutipan na kaamiris ko, Nanang. Uun gayam. Adda ka di imbati na asurat para kini Esmeralda. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Jak namnamaan daytoy nga inaramid ti kabsat mo, Paula. Gapo iti arapaap, Nanang. Wine. Gapaw iti arapaap. Ada itati ng babalawam iti kabsat mo. Agasam, pinagpabasol mo pa iti kabsat mo. Ibagbagaman ay ramraman ka. Banag ang nagbabawyak, Nanang. No kano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka na natin napintas agasat na iti siyudad. Ayun gayam, Nanang. At da ka di imbati na kada kayo asurat para kini Esmeralda? Awan may. Ay ko, amangan no imbati na iti kwarto na. Nanang, inakman kitaan. Day talangan no nalipatan na tinagpakada kini Esmeralda. Namanong aritawan na sana nagparparang kanyak ni Camilo. Apay nga ta. Ang mga nagtamatan sa kubanit na. Amo pa sana kamaipturan at di makita iti sa magmamanong altaw. Oh, Esmeralda. Saan ka makaid na? Nanang, Oh, nakitot kan sapay. anya nga ta. Ibagak nga ta kini Nanang. Ngam amangan no. Oh, Ay, kwa. Ay, awan ka niya man na dahito, Nanang. Awan. Anya ti ko ng Paula. Danda ni makalawasan manipod nagluwas anapan ijay syudan. Ape asa na nagpakada kanyag. Imbaga na hindi ang mangibati iti surat para ken ka. Ay ngam, nalipatan ng samat. Apay, anya tinapan na ginagara iti syudad. Napan nagsapol iti trabaho na. No kasta, agbayag iti syudad. Ang, apay
Apay saan na nagpakada kanyag? Saan na ka no ang maibturan na kita ang ti panagluwam? Nagpakadakan ka? Tsak nam namaan dahi yung aramidan ni Camilo. Pimano adi man na nagpakada kanyag. Sapay ko matamaawatan ti kabsat ko. Para iti masakbayan nyo ka no. Tapno saan ang maatiwan kini Manong Alfonso? Sana nakatrangka to Rida o isa simro kaklatan. Ada ka diti bagayo, nanang. Esmeralda, nakita nga sangsangit ka adimtan. Di nakpay sinungbatan itay pinagunyan ka. Adala na unag apang panunotag. Adda ka di problema? Amok, nagsangsangit ka. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan ken Camilo? Ha? Ay, awan, nanang. Awan. Nasingpat ni Camilo. Abi, kas na matartaranta ka. Umamuan ni nanang ang pinanawanak ni Camilo at nagpakada. At naman ang alukuyan, ti panangibaw-ing ko ti matang ko kini Alfonso. Apay, di ka magasao. Sige, sikat ibaka mo. Ngam nadlaw ko, nabayagan asaan nakapinasyar ni Camilo. Saan ko mo tapapawilan? Pakatlaw pa yan ni nanang. Apay, kasta ka, di ka madlag saon. Agtanta namitim ka? Nanang. Sige, panahon ka man langan dito kwartom. Uray ni Alfonso, nabayag mo na di pimasyar. Amangan no naupay mo ta. Hindi lang makalugan na kiti boss. Talipatak kayang tinangibati ti surat para kini Esmeralda. Diyos ko. Kaslain gagarak meten tininagpakadakan ko na. Kamusta ka tanti ay ayatak? Sigurado ak ang nakita dan kini Paula. Kat naibagati kabsat ko ngay mayak ni di syudad. Sapay ko ma. Tamakasara kakatago si tipagtrabahuak dito syudad. Manong Alfonso, nayaw-awan kan sa? Sana ka nayawan. Talaga ni Camilo ti gagarak. Anya ka di tigagaram iti anak ko. Nana. Kalpasaan, ti panangibabam launay iti kinatao na. Umay kapailaan. Mangsinsintir ka kaday, Nanang. Ladingitan. Awan ni Camilo. Kasta ka di. Sige, sanak nga rin din nagbayag. Agsubli akto langin. Sandang impud no tinapanan ni Camilo, nana. Dagiti karuba dati nakamuak. Nagpasyudad ka na. Anya, isumot la na bayagan adipim masyar. Amo nga ta ni Esmeralda. Dahil tatisan ko nga mo. Saan nga ta nagpakada ni Camilo? May bturan na panawan latan ti kaya na yat na. Ang mga no dahi ta amo ti pakariribukan ni Esmeralda. Dahito hindi napinta sa kundaway ko. Alfonso. Ita naging nadayuran. Amangan na makalipat dan iti tunggal mais, ha? Kat masurusuro nakmatan nga ito ni Esmeralda. Napanagnagakno kasano ti panagpimpin natin ta. Amangan no nagtulagan damot ti adayo ni Camilo para iti masakbayan da. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno magunod ko ti ayat ni Esmeralda. Nanang, nasangpatan kayo magsangsangit manan. Ni Manong Camilo man nga tanti panpanunutan nyo. Paula, anak. Nasurok ka makabulan na manipod pimanaw dyan kapsat mo agam aging gaita.
Pulaw sa di nagsurat. Day tamot ti babalawag. Di naman lamasahon ti umawag. Kat agpada kami matngad da cellphone na. Ay, maganmot no at dandakay sa napasamak ijay kamsat mawanak. Nanang, saan kumangat aday ti panunutan nyo? Ay, uun gayam. Di mula dinamag ka ni Esmeralda. Ang magando isukit di mo ti inawagan jay kamsat mao. Awan mat nanang. Mas daawak man. Nalipatan mo tinang ibati iti surat. Ang nagpakadaan na kuma. Sa di na pa'y awagan. Amo ka pimanaw ni Camilo. Asa na nagpakadakin ka? Ha? Kasano nga mong dayta? Anya ti kahit sa kunday tangin naramid na. Inggagara na ti pimanaw at inagpakada. Tasan na kan? Ngay ayatan. Pangaasim. Saan mo kumamata sa bidungan ti panunot ko? Jack pulos pagduado ang ti kinapod no ti panagayat kanyak ni Camilo. Imadayo tanamnamaan na ngamin asan na maipaay ti nasaya at abyaking ka. Kat siyak ti makaipaay ti dayta Esmeralda. Saan kunto ang maibaw ing tiriknakan ka? Apay, anya tatakin kuha ng awan kanyak. Nasingpit akmat. Guwapo ak, dakwartak. Nasong batak idin dayta sa lutsod mo. Agkamtod ka dito'y pusok. Gaputan ni Camilo lang ti ay ayatak. Kat saan to nga agmaw-maw ti panagayat ko kang kuana. Putang tinakam ko. Adadag iti kong taway ama panpanunot ko. Apay a pinanawanak ni Camilo at di man lang nagpakata. Sa dinak man lang malagim hawakan. Tsak mawatan. Manyatag tartara iti panunot ni Camilo. No apay nga inaramid na daytoy kanyak. Esmeralda, siriring ka pa'y. Tubag ng tirabi eh. Wanyag peso. Tamangan ni tirabi. Mutsak pala maalat ituturog kag. Maturog ako, nanang. Hindi pang marudon ta silaw di takwartom. Sayang ti kuryente. Nanang. Nagagragsak kami kini Camilo. Kaputay ayatin mi titunggal na isa. Itibaat nga ipadlaw launay ni nanang ani Alfonso ti kayat na para kanya. At atangay mero ti karing-karimi. Kalpasan na. Kala at apimanaw at di man lang nagpakada kanya. Camilo. Apay nga matayo ka. Di ka man na nagpagkada kanyak. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy. Madlawan na kitipiglat iti sugat ko iti ropak. Kastaman iti takyak ko. Kapoy iti panakadisgrasya kiti. Tiyak na puutan ti kutya ng dungpar kanyak. Kabayatan ti babalasi ko iti kalsada. Naimpakta sana ka napakarawan. Kakin ko kwa iti kutya nakadisgrasya kanyak tinakamo ng bayad tinagastos ko iti ospital. Kat ti pagsayatan na pa'y. Pinagnaidnak iti dakkel abalay na. Pakalaglagipan na kano ti panagabron na dahito abalay. Napukaw ko ti silpon ko iti dadya pa nakadisgrasya. Isu siguro dahito ni Mang Bernabe. Amang ano nalipatan na ti bukod na atulbak.
Oreda kami kininanang. Madanagan kami una yun. Ama na niya mo itong tinapasamak na tadi mo tala umawagan. Di pa kalading itakla unay, Paula. Tsak pulos maawagan ki cellphone na. No namin ano mo't nga inawagak. Nakaidtap sa cellphone na, saan pulos nga green. Nasingad na nga kayam. Saan ka kumamat nga gilimat kanya? Ne, anya kumati ilimot ko kan kay Esmeralda. Anya timbaga na itikan ka. Sakpay api manaw. Agbiro ka no iti trabaho iti syudad para iti masakbayan nyo. Amok unay iti kabsat ko. Oh, Paula, ngam no patyum alino ko na kanimanong Camilo kat binaybayan na kan. Lipatan mo ten, kat ibaw mo lang ti matang mo kinimanong Alfonso. Anya? Paula, agayam ta. Kabsat mo pa iti kaayan-ayat ko. Akwag, ambisyosa ak. Praktikal do'y panagpampanunot ko. Nasingpat kan bak nang ni Manong Alfonso. Kunaklo napatagakkan ka kas gayam mo. Saan mat gayam, Paula? Nanang, nagsangsangit kayo manan. Madlaw ka dagiti matayo. Anak, adyang atan gagpaiso tinapasama ki jay kabsat mo. Awan na pulos ti pakadamagan tayo kan kawanan, nanang. Saan tayo matamawagan? Ang mga nuna tayo mutin. Ay, apaw, Paula. Di ka kumamot ag sao iti kasta, kabsat mo dayjay. Ay, adadayo maapaw. Adala nga ron nga, agsangit kayo. Nadala nga min di sa asawang mate, Paula. Ay, apaw. Nalaglagan ngamin a panunutan. Anyakan sa? Sa narumba nga kasta ti panunuta, may panggap ijay kapsat mo. Nanang, lading ito. Ay, apo, yadadayom ka di Apay, anya gayam timbagbaga ni Esmeralda, may panggap ijay kapsat mo. Malidayan, nanang. Imbagakin ko na, no agdo-adoan itirik na na kinimanong Camilo. Ibabing na lang timatang na kinimanong Alfonso. Imbagam ti kasta. Amo yung ambisyosa ak, nanang. No siyak ti pagdatunan ni Manong Alfonso. Saan anarigat nga ayatan, tanasingpat mat? Ay, sika talaga, Paula. Saan ka makatulong? Agpada kay timbaga ni Esmeralda. Tipod no, madanagan ak mutin kini Manong Camilo. Agyaman na kay manukot kang pasyarta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibagam lang sa dino ti kahit mapapanan. Apa ito malongkyaw ka? Awan maglangan ni Paula. Esmeralda. Sapay ko matamawatan na. Sige. Awan problema kanya kita, Esmeralda. Ni Camilo. Uwan. Iso lakit na dyan nakita. Ha? Tsak lakit na biton. Mabiglaan. Paula, ada kagayaman. Nakita ni Camilo. Ditagan. Nagdardarasan na pimanaw. Nakita na kano ni Manong Camilo. Ay, agar arapa apsa. Ano ti mapaspasama kini Esmeralda? Urek la na upay. Saan matgayam ani Camilo? Kayang ingas na lagayam. Anya kaya Esmeralda. Sakti ka duwam. Ni pala Camilo ti pampanunutan. Makaungat kan samutan. Naguli magkalaan. No makagura ka, agawit kailangan.
Iramraman mo kayo ni Paula. Nalpasan nga datay dito eh. Ngam di kahit ko. Siya ti kasangsangom. Saan ko masabali mo ti pampanunutan, Esmeralda? Ladingitag. Jak tanggap ni Mang Sayer itiriknam, Manong Alfonso. Nagyaman na ka. Dahil ang waiter. Agorder kayo na. Pasensya ka lang kumang kanyak, Paula. Awan ka nyaman na. Napayagan na jak si Mim si Miti Arak. Yung kahit kumanang tagbartag. Di. Anyat na pasama kiti pa nagkuyog yung kin Esmeralda. Sana ka nakatikpal na na. Agaso, si Klikadwana ni Camilo pa ilang ti pampanunutan na. Aniya? Ada nakita na ijay restaurant akayong ingas kano ni Camilo. Kat pinanawan nak. Ay na, binaybayan lang arudan ni Camilo. Dahil tati pagluksawak. Iswa kahit ko tagbartek. Pasensya ka yun. Naginumak dito balayo. Ngam na panunot ko. Kababayin mo't kitiya. Nagpaiso. No dito ya pa yung nagbartek. Sige lang, maawatan ka. Napanagnik ako na talaga apat-pat mo no ay ayatam ni Esmeralda. Nagigtutak iti pan nakakitak nga gininom ni Alfonso. Kat panbantayan ni Nanang. Ngam, apay adito'y balay ti pagpartakan na. Kaya't na nga ipakita ti luksaw na kanyak. Latingitak langan, Alfonso. Sapay ko ma. Tamautog mo to na saysayaak no ibaw ing mula ang tirik nam iti sa bali. Numanpod no abinaypay anak ni Camilo. Tiyak tumabalin ti agayat iti sa bali. Asisisugat pay laang ti puso. Laga nga ay ayatin launay ni Esmeralda jay kabsat mo, Paula. Agasam, ar-ara paapon na pailaag. Nanang, nadlaw ko naluksaw ni Manong Alfonso. Anya? Ay, Nakaunag ti sinaay mo. Sa nakalidliday kayo manan, Nanang? malagip kaw jay kabsat mo. Ay, anya nga tang agpaisaw tinapasamak na. Nanang, dak kayat kagsaong. Tama nga, nagsangit kay manan. Ay, saan ko akayat a panunuto na natayan jay kabsat mo, Paula? Matakot siya. Uwan ka raw. Kasla iti batog ti balay tayo, tinagsardangan na. Anya? Nanang, ni Manong Alfonso. Paula, ikaw po takit kita anak matlatan. Ipapas ko matimang mingminging ka. Saan ka matgay mamaati iti kinapintas kin Esmeralda? Ne, di na kumamot pagbabartakan Sana ka nabartag. No pa'y nakainumak lang. Mas dawak mo apay adito'y balay ti imayan. Kagap-gapo kiti balay de Esmeralda. Naginumak kiti ay. Kit kalpasan na napanunot ko timay dito ay. Tapnoan niya. Ibagaman kanyak tagpaiso. Anya talaga tinapasama kiti kapsat mo. Diyak mo. Awan pulos ti damag magkinkwana. Nanya tinapasamak nan. Talaga ka di ngayong gagaran na titinagpakada kin Esmeralda? Nalipatan na lang tinangibati ti surat a para kin Esmeralda. Ngam, mabalin na kumamat nga awagan. Uray da kami, di na kami inawagan. Apay nga ta? Diyak mo. Awan na pulos ti pakadamagan mino. Anya kitin tinapasamak na. Pasensya ka no niramraman ka kinaluksaw ko. Ngamin, talaga nga ayatin unay ni Esmeralda ti kapsat mo.
Saan ka ngungtan? Diyak mo ti pilit nga ibawing mo lang ti matang mo ni Alfonso. Amo ka kaluksaw dak, kapoy tinapasama kiti restaurant. Saan mo ang mababalaw di tao? Tiyang kulaang mo, timang patigmaan kan ka. Awan sa balya pang panunutek no saan at ipagimbagam. Kagrunaan da. Ti masakbayam. Maawatak tay tananang. Ngam awan ti mabalin ko. Agtukyad ti pusok amang ibawing itirig na kini Alfonso. Ay, binaybayan na kan ni Camilo. Di ka kumamot agbalin amaag. Saan tayo nga amo? No niya tipod na napasamak nanang. Dinto pa inagpakadakan ka. Kuna ni Paula, nalipatan ni Camilo tinangibati iti surat. No apay adi mawag. Awan ti makaibaga no anya tiga puna. Ay, diyak ka mukad ka. Ay ayatak ni Camilo nanang. Kat agtalakak kan kwa na. Kalpasan ti panagapo ni Manong Alfonso di ti balay. Nagdiretso di balay. Amangan na napununot na nga ibawing nalaang tirik nanakan ka. Anya kan? No anya la dito ti pampanunutan. Nagdamdamag laang maipanggap kini Manong Camilo. Nakalitlit-ayak. Numalaglagip ko ti kapsat mo. May iliwak launayin kan kwa na, Paula. Awan ti maibaga kini Manong Camilo. Kaputang madandanagan kami makininanang. Anya talaga tinapasamak iti kapsat ko. No anya nga minti makagapo, adi mo't la umawagan. Tapno malaganan mo't atirik na tayo. Esmeralda, aloksaw at talaga itinapasamak iti restaurant. Amok. Maawatak. Tapno saanan ang masakitan. Lipatan naklangan. Natingitat mo na sa ko tirik ng Manong Alfonso. Pakawanan na kuma. Gumawagawawa akit panakayat mo. Ibawing mo kumantirik ng kanya, Esmeralda. Tanapudno ak iti tarigagay ko king ka. Pasensyakan. Awan tinagsaritaan mi kini Camilong agsina kamin. Gamanya ti kaytasawan ti narami daking. Saan kayo nga mo tiga po na? Pero urayak nga awagan nak ni Camilo, tap nagpalawag kanya. Anya? Diyak kaya ta masakitan ka. Kat di na ko makagura. No diyak maibaw ing tirik nakten ka. Iso ana say sayaat, no sumapol kalangan iti sa bali. Gamsika ti ayatak. Manong Camilo? Nalakanak lang ang malipatan. No talaga akayat nak alipatan. Pasado alas 10 kaya men terabi. Narabiyanak man na nakasangpit iti quarters ni. Marik nak tibannog ko. Diyak pa'y nangan. Nasurukan na makabulang ko dito Saudi. Babaan iti tulong ni Manong Bernabe. Huwag gayam. Kumusta nga tamad ka nagiti na panawak iti Pilipinas? Sarsardam pa lang ijay. Padasak man nga awagan ni Paula. Nagbaglakit din na may kabesak pa lang tinumiro na. Adbaita. Agri-ringan ti cellphone na. Hello? Paula, ading ko. Kumusta kayo kininanang? Manong Camilo? Sinibiyag ka? Apay, ti kunayo na taya kaon. Nadisgrasya ak idi. Ngem nagasatak, ta saan ka napakaruan. Kat dayay mo't napasama kanyak. Isutin ang itod na kanyak itinasaya at amasakbayan.
Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Ay na, anak ko aya. Gihapon nagtanak kasarita na kumutlaangan. Ay na po, madaan danagan kami launay amang pampanunot no anya tinapasamak maun. Pwedeng itaklaon ay nanang. Saan ko nagayayat ang tinapasamak kanya? Nadisgrasya ak. Anya? Ay, nukasta, dandani ka mo natay anak ko. Saan na ka napakaruan, nanang? Ay, Saan kayo nawagan? Kaputan na po ka kumati cellphone ko. At kita dito sa Saudi. Babae tulong ni Mang Bernabe. Ang nakadisgrasya hindi kanyak. ay, Nagbalin kami ng sigid, nanang. aya. Ay na anak ko, nakadanon kagaya mo dita abroad. Ay, maragsakan nak paraken ka anak ko. Kat agan-anad ka kumaditawan. Uwen, nanang. Saan kayo madanagan kanyak? Bayan nyo. Baliwak tumanin ti umawag. Kaya, mabalin ka di? Kasaritak pa'y kumabit ni Paula? Ay, uuwi na. Paula, kasarita nakakano ni Manong Mau. Ate. Manong, inawagan ka din Esmeralda? Saan pa, yading ko? Di mo ko may pagpagakan ko na ang inawagan kayo kininanang. Siyak ti makamong agpalawagkan ko na. Makaamo ka? Di mo ko mabaybay ano talagang ay ayatam Ang mga no makapanunot nga ibaw ing nakit din tirik nana kini Manong Alfonso. Dahil timbagan ni Esmeralda kanyak nana. Lipatek kanulangan, katibaw ingko ti matang ko iti sa bali. Anya, kat anya nga ro ti pangadang mo. Saan ko pala nga muna niya ti sumarunong aramidak? Ay, sana mapalinday to'y. Kasaritak ni Esmeralda. Ay, ti anak yung ano talaga saan nakakayat. Ay, awan mabaling ko. Natangan akon, kahit kumaten ti badan iti bukod na pamilya. Nagasat ti babae nga ayat, Alfonso. Nasingpet ka. Nasaliwan-wan to ti biyag, ti agbalin nga asawam. Kat ni Esmeralda kumatikait ko ang maasawa. Nung tidagas na, nilata kami lumatay ayatan na. Anya kakadimat aya anak ko. Ang mga nagbabawi kanto no makasarak ni Alfonso iti sa bali. Sa anak pa nakasaganang agayat manan nanang. Tsak mabaling nga ipaay ti pusok iti sa bali. Aging ka iti saan kami ang makapaglinawag kin ni Camilo. Di ka kumagbali na maag. Binaibayan na ka lang aruray. Kaya't kung agsarita kami kin ni Camilo. Ay, luktam ko mata panunot mo. Adayo, anasaysaya at ni Alfonso ngam dayjaya Camilo. Kunak no, madanon kayo kini Esmeralda dito restaurant. Siksik ka pa Mat. Sika lang tinawis ko. Ha? Kahit ka makasarsarita. Amom, kahit ni Esmeralda nga ibawing ko lang ang timatang ko ito sa pali. Ano di kahit masawan? Napintas ka. Saan mat siguro adakas ni bawing kong tirignakin ka? Asla jak magustuhan ti panggap mo. Saan na kami kumapaglulukuhan nga gayam? Anya nga di kahit mga ibaga. Awan panggap ko amang lukukin ka. No, saan ka pa asigurado itiriknam? Saan ka kumangagdardar sudos? Sige. Pakawanan ako ma. No di mo nagustuhan dagito yung ibaga. Mabalin na matagsin nga. Saan ka di? Paula? Tangkong amo na niya talaga ti panggap ni Manong Alfonso. Iti pan nakisingad na kanyak. Maragsakan nagpara kada kayo adwa.
Anya ti kahit nasawan? Anya ti amom. Amangan da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Apay, saan mo ka di akayat ni Alfonso no kas pagarikan? Nasingpat ni Manong Alfonso. One friend, nasingpat. Numaawanan iti namnama kanya. Sapay ko ma, kasi kalaangan ti ayatan na, Paula. Nanggag ko tinagsarsarita nyo kan Paula. Ambisyosa mo't dayjay? Agawin nakit din ni Alfonso kan ka? Ni, sabalin sa mo tinagawatan nyo tinagsaritaan mi kini Paula. Esmeralda, panunod ka kuma. San anarikat nga ayat ni Alfonso? No aklunam ikasar na kaadagos. Nanang, Di mo kumamasiraan na namin pinsan tapusom. Apay, di mo ipaayan iti gundaway ni Alfonso? agtukyat ti pusok, nanang. Gaputan ni Camilo latan ti pampanunutab. No kinabalam nga ayatan ni Camilo, apay kumaasaan ni Alfonso. Ha, masurunak. Takamanlangan. Pinanawan na ko ni nanang. Apay ngamin nga agtukyat tirik na. No talaga napukaw ko ni Camilo. Apay atyak padasan alukatan ti puso para kini Alfonso. Ni, international number. Asino tayo eh? Kasta unay ti pa nagtipayok. Hello? Esmeralda, Camilo? Si kakading agpaiso. pakawanin ako ma. Apay ngagpakpakawan ka kanyak. Gapot amom ang nagbasol ka kanyak, kasta kadi. Saan ko ngayon gagarati amin? Camilo, no napudno ka iti ayan-ayat ta. Apay asaan na kung enraman ka dagiti arapap mo. Lading itak ko sa anak na kapagpakadagan ka, Esmeralda. Yung ulitek, saan ko ngayon gagara? Digam ko matipalawag ko. Sige, dumngagkag. Ibagam amin akayat mo ipaka. Kalpasan na. Siyak matiagsaw. Lading itak no nalipatak tinagibati ti surat. Tapno nakapagpakadakan ka. Ingagarak iditi din nagpakitakan ka. Tadyak ka ba ilan ti panakikitak ka nagitiluham? Imbati na ka nagkatang-katang iti kalata pa nagpugaw mo iti imatang ko. Tinulaan mo. No kasan mo, ti kinalitay ko. Ulitek man nagpakawan kan ka. No sa anak man ang nakaawag kan ka, Esmeralda. Gaputan na po ka ti silpon ko, iti na disgrasya ak. Akong kumangad na tinagkamtutan. Tupot nung ay ayatan na, kunakmanan. Ang pamuspusang kuma. Lading itak. Anya pati kayat mong ipaka. Adag ti Saudi nagtabtrabaho. Nakaadayo ka kayam at siyak namuhan. Tinulungan nak ni Mang Bernabe ang nakadisgrasya kanyak. Isungad dak tataritoy para iti masakbayan ta. Ken tapno ti kasta sa anak ang maaros kini Alfonso. Saan ka puman amang iraman iti sa bali? Kapunta mo nga ay ayatan ka. Katawa ti Samira. Anya kinarangin mo. Amok magpaspasugnod ka kanyak. Ako ay adda nagkamtutak iti ayan ayat ta, Esmeralda. Kadid mapaspasa amakan ka, Esmeralda. Nana, Imbis amagan ka, buy-buy ang mutlatan dahi ta nakaplato ka na. Apay di ka magan. Umadlaw ko, naliday ka. Ajit mapaspasa amakan ka.
Sana ka mabisin. Ne, papanamaon. Apay, ada sakit mo? Ah, Awan na. Kabailak na ito ay. ah, Wan. Kabailak, nanang. Manong Alfonso? Naklat ka nakakita kanya? Saan mo anam naman na makita na dito'y sangot ipagtrabaho man niya? Nalasin ko dito, Kotsem. Ngantian mo nakalkalangada laang. Iso, nakigtutak itay dimsaag ka. Mabaling ka din nga wisang ka nagpasyar, Paula. Ngayon mga ko mapay mo muna iti restaurant. Kadwata ka din, Esmeralda? Saan? Duwata lang. Kitawakin ka. Di may panggapla ko makadata ti pagsaritaan ta. Kat awan sa bali ngay ramraman na. Boy-boyan na kadilata na mga. Patgang tikid daw mo. Asaan tangay ramraman ang pagsaritaan ni Esmeralda? Ibagaman kanyak tipod, no? Panakunak sana malikali ka na pagsaritaan ta ni Esmeralda iti dayto akong daway. Napanaknak ako no kasano ti panagayat na kini Camilo. Anya ti kayat asaon day ti apanangawis mo kanya. Nataangan akon, Paula. Kahit konteksim pa. Nikadeng kong ipauing kulangan iti sa bali ti matang ko. Kat sikaday ta. Anya? Pangasin. Di na ko mapaglulukwan. Kalpasan kini Esmeralda. Saan ka pagangangawan? Nikkanak iti kundaway. Ikarik. Agbali na ka na pudnukin ka. Manong Alfonso? Ang manganta kumapay la. Mapantanto ti sa bali alugar. Ang mapalinta pagsaritaan ti may panggap kadata. Nga awan makasinga. Napang-aranak pa'y itayin makita ka adim saag iti kotse ni Alfonso. Ay, sika talaga, Paula. May saka mo itapagdandanagak. Nanang, anya ko mapailangan pa kadanagan nyo. Kat amoy yung matan anasayati ka sa saad ni Manong Ija Saudi. Adya ti kaya tasawad ti panangitulod ni Alfonso ken ka, Paula. Imay nagsinukon ija pagtrab-trabahwak, nanang. Inawis anangan iti restaurant. Sa nagpasyal kami lang. Anya? Adda ipudno kada kayo, nanang. Siya kung ter-arman ni Manong Alfonso. Ha? Nagbidot kayo ti pampanunutan. Kinapudno na. Masurunak pa kakinkwana. Paula, sikati nang ibagakan ni Esmeralda. Ano sikati isaw? Tutupam ni Alfonso. Ako nanang, ambisyosa. Praktikal ti kayat ko apa nagbiag. Saan ko kayat ti? Agpalo ko kini Manong Alfonso. Ay, naimbag, tama panunod mo dayta. Diyak amo na maulit to pa'y ti panagpasyarmi kini Alfonso. Saan ko asigurado? No anya talaga ti panunutan na panggap kanyak. makadlaaw akman. Sumagmamanungal daw na sana pimasyar ni Alfonso dito ibalay. Wano, mapmapan, diyan ti trabaho. Naminsan lang nga nagkita kami kina Alfonso, nanang. E di bagag ngibaw ing nalangan ti matang na iti sa bali. Anya? Diyak kaya tamang namnama kanya. Talaga ang mahaag ka. Awanan ni Camilo. Saan pa yung amo ni nanang inawagan nak ni Camilo? Oh, Tsak mawatan ti marikrik na kita. nakamutalang ka manan. Nanang. Apay, asan ka makatimag? Ay, awan nanang, awan. Sige. Mapanakon iti silad ko.
Saan ko magawidan ti panag-arubos na kitiluang? Aglalawag ti marikrignag. Nasakit ni papanaw na at inagpakatak niya. Ikarkarigatang awatan. Kataklunak. Ay ayatak pa lang ni Camilo. Diyak malikilikan ti agpasugnod kan ko, anak. Nakapagsarita kayo gayaman ka ni Esmeralda. Naimbag ta inawagan nagmutlang. Saan ko narik na tiilim na kanyak? Anya ti kayat masawan manong? Di na kan ay ayatan? Oh, kasano na makapanunod kat aklunan na ni Manong Alfonso. Ano? Siyak mo ter armon na. Saan ba't nga takastaanin ko? Papalawan na kitiyak parang pakadagang buwan. At paspasuglot kanyak. Saan mo ang mababalaw, Manong? At huwag nga nagkamtudak, Paula. Takot kapoy tirapahap ko. Baliwang tulangan nakasarita, Manong Camilo. Barang malangon pa iti ayan-ayat yo. Imon o nagay mo inawagan na ka ni Camilo. Ang di mo man lang bagpagakanyak. Esmeralda, inuray ko ngamin nga iso ti agpakamukan ka. Imbilang ka na singad agayam ko. Malaksid akabsat mo ni Camilo. Amangan madad ang makagura kanyak. Namaamuan na nga agar-aram ni Alfonso kanyak. Amon? At mariribo ka na kit panangawag ni Camilo kanyak. Ha? Ay, anya ti kahit masawan? Tsaka mo na niya tirumbang apanunutat. Mababalaw na nga ta ni Camilo. Kalpasan ti panang baybayan na kanyak. Kat ibawin kulangan ti sabali tirik na. Kini Alfonso. Anya? Kasano da ito yan? Anya ti aramidak? Intulod na kamanad ni Alfonso. Tanda ni inaldaw nga kuykuyog kayo. Sa nakabaybayag ti panagsarsarita yaw. Ipaypaysunan samot ti agaram kanyak nana. Anya? Kalpasan nga inaram na ni Esmeralda, si kamot itati isuklat na. Kasla, naupay sa kin Esmeralda nanang. Nimot manong Camilo kanumutlat ta kay ayatan na. Ay, huwin gayam. Nakapagsarita nga tanda Esmeralda kan tikapsat mo. Wan nanang, na istorya ni Esmeralda, anak sarita da kanon. Binabalaw na, tigayam ko. No apay ajak kanon na ibaga nga imuna nga inawagan na ta. Ay sos, nakabasol ka pa'y kit din na oras anak ko. Nairamraman sa akin na luksaw na. Pudnungot nga da nagbidutan ni Manong Camilo. Ay sos, ang mga ad-danton akaluksaw na ka ni Esmeralda, no maamuan na asika, ti ar-armon ita ni Alfonso. Nanang, anya ko matipakaguraan na kanya, kat awan mati relasyon da. Tenggenak anak ko, tapno awan ti pakabasulam, ken saan ang madadaol ti panaggayimyo ka ni Esmeralda. Kasaritam ni Alfonso. Aba sa Paul, akasarita na ita na imbag ni Esmeralda. Anya at talaga ti panggap mo kada kami kini Esmeralda? Paula? Sungbatang ti saludsud ko. Ar-armam ni Esmeralda. Sa agdaton ka pa'y kanyak? Nabayagan na jak sinarungkaran ni Esmeralda. Kaya't nasawan. Di na pa'y among agar-aram ka kanyak? Kinuna na kanya kini na o di nagsarita kami. Ibawin ko kanalangan ti matang ko iti sabali. Kat
Kalaat-latan asinardangam tinagaram ken kwa na Manong Alfonso. Iti day nga inaramid mo. Amangan mo da kami tungag gayam taggin nura. Awan relasyon mi. Tapno makagurakin ka. Pampanunutak. Saan anasaya at dayto nga inaramid mo? Sige. Kasaritak to ni Esmeralda. Mariribukan ak iti dayto nga inaramid mo, Manong Alfonso. Diyak kayat amadadaal ti panaggayam mi kini Esmeralda. Saan ko atari gagaya na kasta ti pagtungpalan dagiti pasamak? Gapo kanyak, Paula. Agyaman ak ta sinong batam ti awak ko, Esmeralda. Kumusta kan? Oh, apay kung kumustahan na. Kaguran ak ka din. Anya tinamnama ang amarik na. Saan mo kumapanunutan na pinaybayan ka, Esmeralda? Dahil gapoy terapahap ko. Amay payan ka tinasayata masakbayan. Isong inibtorak tinayadayo iti imatang mo. Nagarapahap ka saan na ngayon ramraman. Binukod ang tinagplano. Di nakmanlaki na sa ko. Di mo man na ipagakanyak nagiti plano. Dahil takariti karakarokan ka abasor ko. Si kamad lang ti makasumbat iti dayta sa lutsod mo. Kasanon, luga po iti panang baybay ang kanyak. Kag napanunod kong ibaw ingla ang ti matang ko kini Alfonso. Anya? Mababalaw na ka di. Esmeralda, Naibaglangan ka na tibgaran. Ngam kalpasan din na may ang kanyak. Tsaka muno niya di estado ita ti relasyon ta. No agayan ayat kapailangan. agayan ayat tapelan, Esmeralda. Tsak kayat agapoy ti arapaap ko ang may payan ka tinapinta sa masakbayan. Isumat ti pan nakapukaw ko ka. Itay pa nga gururay ni Alfonso iti salas. Anya yater aramidam diti kwarto. Aday mawag iti cellphone ko, nanang. Nagbayag lakit din day nga awag. Musigayin kasangwan ni Alfonso. Oh, Alfonso, nakalagip ka met? Numano alawasan adi ka nagparparang kanya ka. Di amukat na awat mon asaan ka masursuro nga ayatan. Day tati mayak. Kaputan na amiris ko nga itilaksi ti kinasingpat ko. Ken kabala ka mangipaay tinasaliwanwan abiyagken ka. Awan kay mo dingak di tapusom. Anya pa yung ti pagsaritaan ta. Sapay kumanta sana da iti kumuram. Yak kaya ta siya ti makagapo. Iti pakadadailan ti panaggayam yo kini Paula. Anang ibaw ingakon iti panagayat ko. Kanya. Adem pud no ni Alfonso kanyak, Paula. Amangan no, adamat kayat mo ibaga kanyak. Esmeralda? Gayam ka kadya talaga. Apay ade mo man na naibaga kanyak. Ngayon baw ingaya man ni Alfonso ti imatang na kanika. Makagura ka kanyak? Asya kung ter-armon ni Alfonso. Adda ka dimot lang ang panagayat mo kenkwana? Saan nga iti dayta, Paula? Ngam na napudno ka agayam. Saan na ko maapagilimadan? Esmeralda, saan ko maaday ta ti pangrukudam iti kinapudnok amay sa agayam? Nakarkarumanan ti sakit tinagam ko. Tati mo yung pag-aatagos kanyak ng inawagan na kagayam ni Camilo. Esmeralda, nagpakawanak idin kan ka. Ulitok man iti dumawat iti pamakawan mo. Pasensya kan. No nakaisawang iti nasabrak. Mariripo ka na kaunay. Agsasangit ka. Diyak magawin ang di pa nagarubas na kitilo. Diyak mawatan mo apay pinanawan nak ni Camilo di nagpagpagada. No
apod no ngay ayat anak. Apay as anak ngayon raman ka dagiti arap-arap na. Apay. Paula, naliday ka mo asin magbay. Anya tinapasamak, nagapuam ka day. Nanang, no anyala ditan ti pakabasbasula kini Esmeralda. Kalpasan abi na palaw nakajak imbaga adagos ken ko na nga imawag idi ni Manong Camilo. Nay, kunak man no nakapagsarita dan ijay kabsat mo. Apayan niya man ang tinakabasulam ken kwa na. Kaguranak no apay ka no ajak impaka mo ken ko na. Siya akong tinangibaw ingan na iti ayat na. Anya? Amang no adamat lang panagayat na kini Manong Alfonso nanang. Gapo siguro iti panang baybay ani Manong Camilo. Rimusingan ti panagayat na iti daytoy. Saus, kasanungay daytan anak ko. Nanang, ambisyosa. Angam, saan ko akayat ang madadaal ti panaggayim mi kini Esmeralda? Tinasayaan, kasaritak to ni Manong Alfonso. Anya. Apay adi mo imbaga adagos kanyak day tatas sinalangat ko kumani Alfonso. Pangaasi yun, nanang. Saan nyo ko mga aramitan tayta? Tsaka ta panunutan na arimusing ang ti panagayat ko kankwana. Makapungtuta kay tinaytaan amuak. Nanang, awan ti rumba nga pagpungtutan nyo. Awan ti relasyon ni kini Manong Alfonso. Katapay nga rin maluksaw ka kini Paula. May saamot na diyang ambisyosa. Unay kat nga tanaragragsak na aya. Gapot na nagilimad kanyak ni Paula, nanang. Awan kanyak tay Jayan. Aggayom kami latakin ni Paula. Daytoyan tay bagbagakan ka Esmeralda. Napasama ka. Awan ti pagpapawyak, nanang. Sige. Mapanakon iti silid ko. Manong Camilo, naimbag tay mawag ka. At daibagakan ka. Kaguran ako ni Esmeralda. Kalpasan anamon na asya kung ti pagraywan ni Manong Alfonso. Anya? Ay na Manong, nakabasulak ken ko na. Tadyak ka no imbaga adagos ken ko na dayta. Abusta kinaguran ak idi, adyak imbaga ken ko na nga imawag ka kanyak. Madlaw ko. At nagura kanyak ni Esmeralda. Kaslasaan ako nakailiwadin ko. Amangan no, adamot ken panagayat na kini Manong Alfonso. Anya? Kasano kaitan Manong? Saan mo ang mababalaw? Tabasol mo mat. Kunak man doon sa kanti pagraywan ni Alfonso. Manong, diyak kaya't ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. Ni kaming not yung awag. Hello? Esmeralda, sabay ko matasan na ka makasingagin ka. Apay. Anya ti pagkam kanyan. Saan na ka din nakailiw? Nakaawag ka man? Ada ka di bagam? Kinawag ko masaan mong inamraman na kaguran ti kamsat ko. Kaya't masawan. Indano na kankano niya tinagsaritaan mi. Maawatak no kaguranak. Gapoy ti panagkamtod ko. Lukas pila man mabukaw ka. Ore na sakit. Ikarkararak ko. As apay lang kumatanaragsak kayon to kini Alfonso. Insultuan na ka di. Kaguranak ka di, Esmeralda. No di mo kaya't ngad adda makagkurakan ka. Ammom ani Paula ti pagraywanan ni Alfonso. Kastakit din ti bagpagam kanyak. Awan ti pagtanagan. Gayam kon tulat ti kapsat mo.
Apay nga imbagampay la daytay ti kabsat mo, Paula. Riribukam laang ti panunot na. Basol na matlaang nanang. Numapukaw na ni Esmeralda. Uwin nga mariribok jay kabsat mo, iti pa nagtrabaho na. No talaga patad kini Manong Camilo ni Esmeralda. Agawin, dasol para na ti parikot na. Ide, pinapabasol mo, pinapabalaw mo jay kabsat mo, ipagbagam nga awan ambisyon na. Sa ita kayat mo apagawidain. Ay nanang, agawid ko mapayla ang tagsarita da kini Esmeralda. Agsublin tumatlang Saan na makasangpait? No saan pa'y analpas ti kontrata na? Ay, gayam. Nakasaritam ka din ni Alfonso. Ay, saan pa'y nanang? Saan pa'y nagpakita kanyak? Amangan no, ado ti pa kakumikuman na. Hindi pa akat ka makasarita. No, apay nga italang nagpakita ka kanyak. Okay, liw na ka din na makita. Diyak kahit asong batan dahi ta sa lutsod mo. Ado tinakakumikumak karagiti na palabas nga aldaw. Kininik kang kay tigundaway amang tingiting itiriknam. No, mabalin ko malaan. Isardang mo dahito Anya, Diyak kahit madadal ti panaggayim mo kini Esmeralda. amo ka ni Camilo tay ayat na. Isong imbaw ingkontirik nakin ka. Diyak ka mo. Noanya ti panpanunutan ni Esmeralda. Nalpas kami na nagsarita. Ngamulitek ti makisarita keng kuana. Tapno malawlawagan ti angit. Nakaumay ka Manong Alfonso. Amangan no pagimunan nak ni Paula. San pa yung inaklon ni Paula ti panagayat ko? Ha? Kati so ti katak. Anya ti kayat mo asawan? Amo ka ni Camilo pa ilang taday ti pusom. Pakaragsakak no da kayo kin ni Paula tagkatuluyan. Agyaman na, Esmeralda. Aggayam kamin tulad takin ni Paula. Nga uraan niya pa'y ti mapaspasamak. Nakayat irot ti panangarakot mo kanyak Esmeralda. Paula, ipatpatag ka unay agayam. Lukas pagarigan aklunam ti panagayat ni Manong Alfonso. Maragsakan agparakan ka. Para kada kayo ado Agyaman mo kung saan ka matlang ang makagura kanyag. Pakawanan nak. Imbagak mo't idin kan kang agayam talata. Pasensya kan kanyag ha. Nariribok ngamin ti panunot ko. Gayam? Saan nakakading nga inawagan ni Manong Camilo? Nabit pa nga'y mawag kanyag. Ang ama, saan mula ko man ngaitan tanon tayo itong ibagakan ka ha? Ha? Ngamin. Diyak mawatan na noon niya dahil ito'y amarikrik na. Paula. Maragsakan na amang ipadamag ken ka Manong Camilo. Nakapagkinawatan kami matlangan ken Esmeralda. Kasayat ko kasta adik ko. Nan, sublatok man mo tasil punta ka sa ritak takabsat mo. Manong, kahit na kayo ka nakasarita ni Nanang, mailiw siguro unay kada kayo. Sige adik ko. Muti na. Hello, Camilo anak! Oh, Nanang! Kumusta kayo? Ay na, mailiwak unayin kada kayo. Mura siya ka nakaw. Mailiwak mo tungkin ka. Anya ka di at talaga ti planom nakaw. Dimtang ni Manong Alfonso. Sige, ituloy tagsarsarita kini Manong Camilo, Nanang. Mapan ko sabtan. Ay, dimtang ka no ni Alfonso, anak. Kumusta gay, anak ko? Anya nga ti planom? Lipasik lang na ito'y kontratak, Nanang. Sige, anak ko. Katagan-an nagkaakanayon di tawain. Sabay kumata, agpapada tayo na sa lunat intong agkikita tayo manain.
Manong Camilo? Ading ko, Talaga ngayon pa paisong tinagawidan? Nanang! At ni Manong Camilo! Ha? Paisaw! Yan ako ayang! ay nalinanang. May Kasta na. unay nga iliw na kanyak. Sinabat na panginarapog. Maragsa ka na ka makakita ken ka anak ko. Ay nananang. Lumalagip ko tinapasama kinigang niya. Kunak no saan tayo nga kikita pa eh. Ay, maroon ito ti plano Manong Camilo? Agtal na ka man, Paula. Sang-sangput na takapsak mo. Pag hinanaamot Nabandog ka nagbiyahe, nanang. Mailiw ka makitungtong kada kayo. Na may panggap kini Esmeralda. Diya ka muna ka sana. Kaslas anak mo ito nakailiw, nanang. Talaga saan na nagparparang ni Alfonso. Nagloko na yata, oh. Awan mo, inkugtar mo, tinimbag agasat mo. Saan ko man aday tati pampanunutin nyo pa'y, nanang? Naragsakan na paulakin Manong Alfonso iti ayan-ayat da. Amang ano panggap da pa yung dagkasal? Ambisyo sa matday chay. Di kay kumaagsaw iti kasta. Nasursurodan ngayon na iti tunggal maysa. Kat, kasano ka? Di mo ibaga nam namamasubyan na kapay ni Camilo. At dagaya mo ni Jay Sauday. Amang ano dandani paikit din sumangpat day jay, nanang. Saanan aday tapay ti pagsaritaan tayo. Sika, anyat gagaram. Nana, kaya't ko kumamakasarita ni Esmeralda. Kalpasan din na bayag, saan mo pa nagpakita? Apa na nagparang kapailaan? Binaybaya mo ni Esmeralda. Pang-asi ko man, Nana. Sige, dumanon ka. Hindi mo namaan na makisinubyan pailakin ka, ti anak ko. Nagyaman na klaunay, Nana. Anya ka din day ti amarikrik na. Kailiw ko ni Camilo. Or-orayak ti awag na. Esmeralda, rumor ka dita kwarto, Madan Camilo. Wananang, umayan. Darasam! Ni Camilo ka na. Mapanak iti ayan na. Esmeralda. Diya ka muna. Kasano nga irugig na ito parang kita tamanin. Kalpasan tinasurok do atawin. Oray siyak. Diyak amo na niya da iti amarikrik-nak. Iti agdama. Saan kami kiti mapapalaho? No apay nagpaspasok not. Wala makakura ka kanyak. Ngam, adda ako ni Esmeralda. Adda ako. Tapno supapakan kan sulnitak na kiti nagkurangakin ka. Diyak malipatan. Tika lahat-lahat na napanang mo kanya. Adi ka man lang nagpagpagada. Ulit ka manin. Pakawanan na ko ma. Diyak lang kami may turan ti panagarubos na katiluhan. Nagpakadakan kay di. Camilo. Di mo na amunoan niya na kiti naglabasak. Ngam, sana bale. Napasamak ang tinalpasan na pasamak. No at daak pa lang di tapusom. Kayat ko. Ituloy tati ayan-ayat ta. Iti ka anuman. Saan ka nalipatan? Diyawan nga rutin ti problema. Maragsakan ak, ta nakapagkinawatan kay Matlangan. Alfonso, agyaman ak ti panangipatig mo ti kabsat ko. Kinapudno naman nung. Agasar kami ko man. Nga kinid daw ko kini Alfonso. Nga ipauray mi ti panagawid mo. Kita am nang agpasutigasatan niya. Noan niya tinapasama kiti. Lipatin tayo kuman. Kasti pa nang lipat ni Esmeralda kadigiti nagkamtuda Manong Camilo. Naragragsak siguro ti ayan-ayat yun.
Nakaragragsak na Paula kan Alfonso iti panagkasarta. Madlulat na ti panagpimpin na tagdaunay. Uwan nga, Rod. Kat maragsa ka unay para iti kapsat ko. Kastamatan ken ni Alfonso. Esmeralda, Mhm. maibalo ko magsaritaan ta. At ako may bakakan ka. Anya dita? Kaya't ko kumatag subi diya Saudi. Oh. Anya? Ngem, kasakbayan day ta. No mapalin. At kasarta kumabay. No, umanugot ka lakit di. Ken si papalubos ni nanak mo. Awanan ti makalapad nga ure asino pay. No day ti pagayatam. Umanugot kan kasarta? Juan Camilo. Agkasartan. Tapno matungpalan dagiti arapaap ta apagtungpalan ti ayan ayat ta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen pa isumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.